Telefon mai Samoa ya sa itasi wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. Whatalo whero tātou tunu o tātou whero ai. I le nei vai o sa fau, ia ma le nei masi na fau o le tauarunga o ngā ruenga o le nei tau sanga. Usi mai alau whaafonga, tala tau longo mai lo tātou tunu. O le ua wha amu ia ma wha amanu ia le tamai te pāle mia o le tātou malo. Yo tātou tangata nu uma uanga waa le tūlanga tangata nu po le Citizen New Zealand. E pe ona iai le tūla whono tau wha awhi o le Citizen Samoa. O le tau sanga awhi se lau walurua ua pasia. Ma vea ma tūla whono o le malo New Zealand. O le saunuanga le te tai o le malo i le whelo inga. Ma sui lango lango le vanga wha upufai o le wha tuatua i le atua Samoa ua tasi au kilani. I le wha unga o le vai aso. E peona sa wha mana tuai ma le aso whanau o le pāti wha upu whai. Na awhi ai le saunuanga le tamai te ipāle mia lea ma tā upu mai a wha ilo ai. O se wha amanianga e le te tau, o na tali tuali maina i lātou umaianga vai ai. Pei tai o le malo tuto tasi o Samoa, e le ai sana tala i ai, o na e le ai ai na e le isi malo, whai unga whai a se isi malo e peo New Zealand. O le mata upu ni, o le mita upu ale malo New Zealand. Mai o loo whaanga solo i le pale mene o New Zealand. E le alatu le malo tuto tasi o Samoa. E whinau le mele. Ale a mātou te loa o a mātou tangata Samoa. Pei foi lao le tali na whai moa ia anai. E le tau mia e le malo Samoa le avanoa. Mo tangata Samoa. I le whaanga solonga o le pidi lea. A le pidi o le pidi a New Zealand. Le ai se fe au. A le malo Samoa iai. Le alan mele o tupu. Le au toi foi i tua ia le mta upu. Le pesa tau moli atu esto ina anai. Ua na oe na soifua mai i tausanga ia. Ai ole anga wafo i ia e whanau mai ai. Ai tasi alwa inga le tatou malo. E le o se mata upule na. Ale malo tuto tasi. O Samoa. Mātou te malama le lei. O le tangata Samoa e anga waa i le whaamanuianga lea. Alo talo. A o se upu e tū mai se whainga malo tuto tasi. E whapea atu mātou te lango te lele me o le tangata anu o mātou tangata i sesi atunu. O te whaamalu atu. Le atunu pele. E le mwhai. Le mwhai. Mana tua mātua na whinau mō le malo tuto tasi. E le anganga vale le malo i le awanoa ma whaamanuianga e maua e tangata Samoa. Ai o te whaamalulu atu. I o tau whinangalo māliria. Le ai. E tū ale malo ni. I lona whaavae ua tuto tasi. O le nganga whaafitaia, e le mwhai o na whaititia. Oi a melea. Ai i tau alo lofo. I o tau i lofo i tausire mamalu. O le malo le nei. Le malo tuto tasi o Samoa. Le tatou tofi. Ia, mai... Sa ele manatu, ngai fio mai afe mata. Ai sa awala mai ia afamasanga i le hai komisina ia le pala aulia. Ia ole ia patualo ia le tali ale usango mai ngiri ia pula ilu mai. Ia le lawa vakul kali. Ia to finngalo mali alo fail to samina. Tapua il malo Samoa. Le fionga il tamai te ipāle mia, le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa. O le tāno sanga ino le Citizen New Zealand o tangata anu o Samoa. I la tau na soifua mai le vā le aso se furutolu o me. O le tau sanga e awhiva se laulu o whāma le aso mua i Januari. O le tau sanga e awhiva se lau whaiva. Na amata whanga solo le aso lua na tenei. Ina ua mai a sainia le Governor City o le malo New Zealand. Le tū la whono tau whaofi o le Citizen o tangata Samoa.
na soifua mai ia tausanga. O iei le talitonunga ai titi mai, e tolu afe lima se lau tangata anu o Samoa yanga va iai. Les Freire na te nei au kilani lava i New Zealand, na whai ai se sauninga whaafetai e nisi, i la tau na fina wina le siti seni o tangata Samoa yanga va. Ma sa wala au whaalo alo ai le teitai o le malo manisi o lana kāpeneta, sa i au kilani le whae ungo le va yaso. Peitai na whae doa i le teimi o le sauninga lotu whaafetai, e se sui o le ulangolango i le fina wina o le siti seni Samoa, i la tau na savalia le tamai te ipale mia, e le o talia le teitai o le malo Samoa le toe whaafoi, o le siti seni o tangata Samoa i la tau e ngavaa. Le aso whanau ma le pōsiva le vanga whaupufai o le whātuatua, i le atua Samoa ua tasi, i le aso tōna i le whai unga lava le vai aso na tenei. Na sauno ai ma le teitei whono le vanga whaupufai, ma ia whai loa i le sao lea whaalinga. O se vaenga le nei o ia sauno anga me le fionga whe pulea i semi, o se tasi o le mau na toe fina wina le siti seni, whapele sunga la audi le watea pola tei vau fosi smet, o le teitei whono lea o le vanga whaupufai, o le whātuatua i le atua Samoa ua tasi. Lera o sisi kakofua mauruma. Sisi kakofua ai whamoimoe ni ina i le kua. Whafoi ai le kua me uma. Ronga lofa, ronga ngerei, le kua whamarofa kai. Fo ia prama me uma ia te oe. Rwako kama Samoa, se kai pisi asu. Leo au mai le malo Samoa. Moro usifia. Desa ma sabani ai per te como. Por fogo kua ya Samoa le pa via per ka penga. Samoa me ai le finalado. Samoa wa ma la koro. Fatkaya sichen. Pekai o kusao. E lei calia pa kai partia. E leu calia pa kai partia. E si scendi le mo e Samoa. E o fio da la partia ya, a o fio da pa ka se foi per caro. Samoa ka ko le ko le ya. Si va a o maro. Bo uma ko fi ko fa la a o ka ka ma Samoa. Ora pasura. Wa mai e kaua. Mola foi e kaua. Wa pai e pai fulana. Wa sua foi e kuri. Awana reo hainga. Sakua. Ole pōna pō. Tā mātou vai ai lunga o penga o te whailangi. Te saunoanga ala komiti. Tā lātou whina wina le siti seni e Samoa. Ma lafo ai le upu whapea, o se tua inga ma tu ia mai te tauan whasao. Tauan whasao. Ma tua ai le fionga te mai tai palemia, ma le whainga malo, e te le whainga malo le siti seni lea na umanei. Samoa mo lausi la fia, e se le upu na. Ma e te tauan toi whafoi le upu na, ma fasao. O umana sao no le fionga te mai tai pa le mia. I le aso na nafi, ma fa manino tu langa ia. Sa matou tapua ia o tau whaibalo filima. Komiti umana e tolu, sa o tau avele mau a Samoa. Sa matou tatalo foi matapua i wai umal manuia. Vi ia le tua wai umal manuia. Sanga ia ela io ayo le tai ma ai sia manu wa ulu. O le tiute fa le malo, o le vale na o le malo Samoa, ma le malo New Zealand. Ma ia le tai me fa tino ai tala noanga na i mea tala whenga i olo ta oto le tato friendship of treaty. O ina, e tala noa ai le malo i le malo. Ai ina nei ave se le upu le na fai na po i lungo Facebook. O te wha malulu atu Samoa, e le sao le mau. O umana watu le wha manuia le fionga te mai tai palemia, o ai umor tatou atunu wha manuia ina,
I le whamoe le nei, alo le i outou whaiva manaia. Ni vaenga o saunoanga mai le fionga whepulea i semi, ma le sunga la audi le uatea polata i vao, Fosi Schmidt. O le tausanga lua whenua luana wha ilo aile wha se e atu i le tunu o fiti, o ngā ruenga le ngau si ai o se tasi o loa tau ava malosi e le tunu, le pia leo le vailima, ona o fuafuanga le kompania le Paradise Beverages a fiti, wa pulea le whanangau si ava malosi e le vailima i vaitele. E le italia ngō fiere wha ai unga lea kompania nisi o le tātu o tunu, ai maise o le sunga i le li ilo ia ia sale i moa Charlie va ai, ma lona whare tua ia Petrus Ott, ma tau ma whailoa e whaatino na fiutana inga e toi au mai ei lea o loa tau ava malosi, wa lawi lo ai Samoa i le lorangi, e toi ngā osi lava i lo tātu o tunu, ma umia lava e tangata Samoa. O lea tau ma whainga na manuia ma ave ei whaamanuianga le te tai o le malo, le tamai tai pāle mia i le sunga ia sale i moa malo na ainga, ina ua tau lau o le whaamoe moe. O le asfreida na te nei na te tala ai ma umusa, le noa fuanga fau o mai a fausia, e ngau si ei le bia o le vailima i o tātou lava lau ele e peo na sa iai. O se noa fuanga ua mai a whaatotonga i masini whao na ponei, mo le ngau si o le ava malosi, e peo na fua e te tau na maua i whane o loa ma pisinisi, e whaata waida nei o loa, a o le i o atu i a Sofia Fia Kirisimasi, ma le tausanga fau. E se furufitu miliona tāla le tau ato le tau mawhainga wa tino mai, a le sunga sale i moa Jari va ai ma le wharetua i a Petrus Odd va ai, ai maise i nātou o lo whai sea, i le kompani ngausi ava malosi fau o le vailima. O le tasi leo o loa Samoa, na maua na pine auro i tau vanga whaavao malo i Europa i tau sanga o mawai. A o le teimi leo o lo pulea le malo le whale ngausi ava malosi i vaitele, o se urua i pisi nisi tau ava malosi, na whaatuwine le tunu o le tau sanga e awhi i se lau fitu walu, ina ua whaipa anga i le malo Samoa ma se kompani tu maoti, e ngau sia le ava malosi i tonu o le tunu o sia mani. O yeini suinga le tau o loa tau sua uma peni sini, mo le masina whai o le netu sanga e peo na sasa so o masina e lua, o ki topa ma Novema, o pa u o latou tau. O lea ua o mai a te sema, ua si itia tau o nei o loa. Wa wha iloi se pepa o wha mtalanga me mtanga luenga o tupele malo. O mafua fisuia inga o tau o whata wa inga o sua u mo le masina muli muli, o le netu sanga rua o rua wha, ono o le whaatupula i a peo whaafita auli o lo tula i mai sa sa e tūtu tonu. Whaapea tūlanga le mautonu o le palo ta tele talua i nei a le malo o Amerika. O tau fau o le pensini e lua tā la valu sene le lita. O le sua ukiso, lua tā la iva sene le lita. Mane kalasini, o lua tā la ono sfurtasi sene le lita. O tau tuai sa iai nei o loa i a Novema, o le pensini sa lua tā la valu tasi sene le lita. O le sua ukiso sa lua tā la valu fitu sene le lita, ma le tau tuai o le kalasini sa lua tā la lima sfurtasi sene le lita. O le whaatusa tu sanga o tau o nei o loa i atunu e peo New Zealand, au se talia mawhiti, e peo na whaeloa ni tanga ruenga o tupe o le tātu malo. O lo tu lai mai ei o lo pito mau o lalo lava le tau o sua uma peni sini i Samoa, mo le nei masina o te sema. E au se talia o lo tā la fitu sfurtsene tupe au se talia i le lita, po le toru tā la tupe Samoa i le tau o le peni sini. O New Zealand o lo tasi le tā la iwa ono sene tupe New Zealand i le lita, po le toru tā la se furu tasi sene Samoa, ma fiti, e lua tā la ono se furu lua sene tupe fiti i le lita, le peni sini, tu sa leo le toru tā la lua se furu ono sene tupe Samoa. E whapena fo i le tau o le sua ukiso, o Australia e tā la fitu se furu fa sene i le lita tupe Australia, po le toru tā la lua sene tupe Samoa. O le sua ukiso i New Zealand e tasi le tā la iva sene i le lita tupe New Zealand, po le toru tā la se furu lima sene tupe Samoa, ma fiti, o lo lua tā la se furu varu sene tupe fiti le lita, tu so le lua tā la fitu se furu varu sene, pe a whaali liu lea tau i tupe Samoa. Wa amata le vai aso mua te sema i tāpenanga le tātou au laka pita i tō fitu o le manu Samoa, wha pele manu sina, i lau ele eno le tunu o Solomona, a wale tāmilu sanga laka pita i tō fitu a tunu o le Oceania po le Oceania, i le whae unga o le vai aso nei. Le aso Samoa mua le nei masina, na tau nuu manuia i Solomona au laka pita i tō fitu o le tātou o tunu, mo lea tāmilu sanga. Leo le ato e sa idi ai se ava noa Samoa, i le tāmilu sanga laka pi fitu tele le rolangi, e peo le tātou pa uma iai.
O le au whiwhiria mo le au teito fitu o le manu Samoa, e toa whātama o le te mua le wofia tuai le tātou au, e pe o Lavanta Stars, mai le kalapu le kapia le lau mua o tu mua, ai mai a fio anga o malai la ma ta whangabanu. O tau wālai pānoa, mai le kalapu o le tamauli, ai mai a fio anga o sa fotu ma sātu pai tea. O le isi o tamafou, mai le kalapu lava o le tamauli, o tainano e ne kosi, mai a fio anga o sa le la valu ma mai a whai, ma tusi fatu toi lolo, mai le kalapu le kapia o le tepatasi, ai mai a fio anga o malai la ma loto pue, i ale pata. O le tos furulua o le tātou au whiwhiria teito fitu o le manu Samoa, wao fiai motu o petai, e no sa whemai, Jeff Levy, Lavanta Stars, o siosi o sofolau o ia leo le kapiteni, tau alai panoa, pelasi o Samuelu, tainano e nekosi, whafo i whalaniko, tusitafu toilolo, vauwasa a fasua, ma Owen niwe. O le pulenga o matamua upati Junior Salima o le whaia o ngaulu, sua Hesedi Eremia o le teitei malanga, ma Apollos Baramoa o le physiotherapist. I le tato o le kupi fitu o tamai tai le manusina, e to lua tamai te ifou o whiriwhiria iai. O i la ua ia o Manaia Rose Afuie, mai le kalapu o le Sunny Bank i Australia, ai mai a fio anga o whaale whamalua tuano. Ma le tamai tai o Drina Franiko, mai le kalapu o Petone RFC New Zealand, ai mai le fio anga o te fito anga. O le au o le tato o manusina o whiriwhiria mo le tamu sanga fitu o le Oceania, o Manaia Rose Afuie, Lutia Cole Aumua, Jasmine Ezekia, Drina Franiko, Linda Fiafia, Leutu Ye Fata Suesi, Araisa Isamaeli Fetayai, Siluando Lafai, Saelua Leaula, Maria Erene Nicolau, Fonga Manono Tusinga Mafofonga Va. O le pulenga o le autaito fitu o le manusina, o Filoi Eneliko o le Faya Ongaulu, Mata Afa Ramsey Tomaniko, o ia leo le teitai malanga, Matai Marelangi Elvera, o le physiotherapist. O tala amataia o le neivai o safou, E silia ma le se lau fala oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga wala umai le olua tasi o Valu tolu tolu, lua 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 tolu, po le info@pacific40.com. Lau au tula mali tātou teimi le wati le nei a fiafi se fulu fitu minute wa te ele tula fitu mwhaina whaafonga le tātou te nuu ile toi whaasalawina o tātou tala mai sa mo le tō whautanga vaia tipi au tanga vaia. Ea awala wafo ile whaafonga le tātou te nuu o lalampapa au iau te ronei le ngata fo ileo nisi nuu api ona iai ia nu tutua au yo le tātou atunu nei ia whapena fo inisi atunu o le nei lalulangi o lala mapapa au ai ia le tātou atunu o Samoa ia pi ona iai le nei soifuanga o lo e soifua mo uolai ia ia lale liti o Samoa i lo fale ia po tono lo tavale ia eke sila fia mea umalava lo tutupu ile kaimi lava rangi pela ona ia tātou talana mai Samoa ia tu fantasia le tu fautanga vaia tipi utanga vaia ia walo sila fia o mena tutupu le vaia sona se ba vai nei o mea foi na tutupu le fai ungo le nei vaia so ia piona e fa fonga ia ile nei vanga le fiafi ia fa mo le ola male malosi mai le tua tātou teulia le tau le valu le tau atau o le amawhai ona te maua sisi ona whapaponga o tātou tala nā mai sa mopi ona iai le tautua le tau whautanga vai tipi o tanga vai mora tau whatasia o tātou tala ia mo le whafonga mai le tātou tinu i le asonga fua si ia pa ia lona aso wharaile. Ole fanga solo ina ni so tatu por kala me fa tulanga ino ni fia fia le tatu talo le tau ia fanga solo te mala tatu mau fa samo moni ia la fa fitu le tatu temi ia masani pio ne ifa muriango le so fa nau le so soifua fanga solo atu ai le kwata ile valum ia na ifa silsilanga fa la witele tal valu fa te se mersunga fa fenga pasta poni for ti wale tatu por kala me tu le penga ile loloto talo tau mo tatu le so luas fulma le fa tigrilo no vivela fa tulanga ina fulma leono
lona malu pe ona ye tātou le so langi le leile talo le tau mo tātou le neia songa fua se i vanga nai le fai unga wa Yesu sa palasi le timu le aso to nai fa ngasolo mai i se taimi o le aso sai le tau ya ma tele lava foi na langi le lei mai le aso ana nafi ya fa pena foi le so aso tau le foi fa bawina luas football fantic rilo no vela palasi bale tātou malu ya se football valu tikiri langi le lei foi le talo le tau mo tātou le aso tau fa ngasolo tu le aso lulu o ngā totono le neva yaso luas football le fa foi lo no vela se football le valu lo na malu ya le fa ngasolo la foi ina vela le talo le tau mo tātou ya le ngata folia o le langi le leipe o na yei le tātou fai unga o le nei fo i tau sanga. Sauni sa whanga malanga i Samoa langi le leile tau mo Samoa i le so tolu sifuru tikiri lo na vevela lua sifuru fitu lona mo lalo pe o na whamawina mo tātou le amatanga o le nei fo i vayaso lo tu mau pela pata inga mo nei timunga i nisio vaenga vatasi fo mara tau whatau tau e a fia le tano le tau mo Samoa i le fai unga o le nei fo i tau sanga. Ngata i whalo le tātou tinu teimi le leima le tami mānai le nei le toa telo le tātou tinu e ngai atu i whango ngota eo i le maa whana o le nasami se furu valu minute ta le valu le tau sua le ngata i whale to e mau mali atu le se furu fitu minute te le valu i le poana nei o le ngata i whale o ne hanga tasi le minute ta le tu lai fitu le tau sua le ngata i whale mau mali atu le luas futfa minute te le fitu i le a fiafio le so o le no whanga manu kau het se luas furu valu minute te se furu li tau sua le ngata i whale fitu minute ta suma tasi le poana nei to sua ile ngata i fale mau mali to ngata i fale ya bale no fanga muri wai pinchi le famawina ile se fulu fitu minute te ale se fulu li ta sua ngata i fale mau mali to se fulu no minute te ale se fulu ile po anane kalena le fanga faiva mai le so se ia pa ia le so fraile langi le leile talo le kalena le whainga whaiva ia peo na ia le ngata i whale le ngata whai le kalena le whainga whaiva mo tātou le so ia peo na whamawina le tano le taumara ngata i whale i le ofisa wa ai tau iau kilani i whaanga solo ia fufuanga o le amatanga o le nei fo i vai aso talo na le taumara ngata i whale le tātou atinu reportia mai le ofisa wa ai tau iau kilani i whaanga solo ia fufuanga ia mātulanga peo na i tāpenanga le wha ungo nei tau sanga tali ni au malo ia po ala va fufuanga ia mo kwa manga ia kalal kau mo ka ko ke mi manga ia ngi kalal kau ia le ai se timu ngo le la fa solo a ko sa mal vela malo soy fua o se fufuanga Samoa Radio Samoa tasilima i vetolu amo se kia Radio Samoa E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua moea i tino wa atausili. E whapele tala, ina ua liu maunga le tamau vaia i le vai maunga. Na ma vai ane vaia i lana bele o a paula. E alu il fafao sawali i fale alu po e longo i lona uso o wa atausili. Ina i e tau i le toto, o lona antali o tui savalalo i tangata fiti na lantou whasi o tia. Na alu a paula ma wheiloa i malitama o wa tausili o whaila na tānga pepe. Mana wa ia e a paula ma whapea na upu i ante ia lava. Ta whewhepe whape whea ele neita mai titi pa umimiti o na whaia se taua. Ai matua au se lava. Na uma o na whaamatala e a paula mo moonga ma mana onga o vaya i awa tausili. O na alu leo le tama i tutonu le ana e moe ai. A o moe wa tausili na whaafuse ia o na wa ia e a paula. Ua tupu tele ma lau ma maso masoa le tino le tama. Ma ua fōlinga umalawa e pei o le tino o lana mana mea o vaya.
ua moe ai tino wa tausili o le mea lea na tupu i le taimi lea. Ua mou le au se, lea na wa ai a oala, ai ua wa ai nei, o le sau ai le mea lea. Fai mai le tala o ina lava na toe ta ai falai wa tausili ia a paula le tolu o lo nauso matua o vaea. O upu e wha ato ai se le mautonu, ona o se wha moe ua le lava ni mea e wha tinoa. Ia pe wha matala i fo i se taunu unga fia. O se mea na manunu ta ia ona o ni maa salonga pele lei pele anga. O te iloa le mafua anga o lo tau vevesi i le maliu lea. Awa o tantou o le paolo tu. Ai ua le tango lima le tantou a inga ona o le fo i fatoa umatu le isi falave lave. Ai vai o tau. Tantou wo e sa ili. O le mea maisia, tu fatasi. A tātou te taloa i le atua talitonu mai e moea i tino lava wa tausili ilu tātou mafatia. E maua lava mea e whaiai le whalave lave. Ia, po le isi foi la fonga e masani o na whao ngae. E whailotu po e kalesia i alantou. A, su e ngā tupe e masani o na whapea. E tupu mea avea, o lona winga. O le foa i atu e toe whaateleina ai au mea e maua. E moe i tino au mea, pea e maua le nganga whaitaulanga. Ua moe i tino wa tausili. Ia manuia lau whaasonga le nei aso Samoa.
temi mitalava sai ilo ingoa o te tau ave oe waolo upa asino manga si o one pae pae malo vai e pei ole aisa ae pa apaulo ele maunga ole atua sai pipio ualo pana mo o ele mana mea sama pana uso o sei tu ole la lanyo elango na ina o lau tau tu ala balena itale ni maso o se matata io fa amanu ia le tuo to mamana o te mi mitalava sai pipilo imoa o te tau ave oe waolo upa asino manga si o one pae pae malo vai e pei ole aisa ae fa apaulo ele maunga ole atua o te mi mitalava sai pipilo imoa o te tau ave oe waolo upa asino manga si o one pae pae malo vai e pei ole aisa ae fa apaulo ele maunga ole atua Tu whakama tungo whia sunga ia sive vai ngau malesi marisi no whantunga. Taurunga tuale tautur sunga ia asiava ato ni tu pe amale tanta por kalamele nao le maufa samo moni. Ia pei ona yeile nei vai ngau le fiafi seisio na whapoponga i lea swan taiao le teimi masani. Ia, wa tatala lau leina mo oe, whamarianga le aswhanau ma le soifua pe whapeo le solo wa so whanau wala aumaile le tanto leina ua matala tolu fitu tansi lima iwa tolu. Ia, le ngata fo i lea lungo le tanto Facebook page ma le tanto YouTube channel maua le iai le whamarianga le aso whanau ma le aso soifua ma le tanto emaili o le on air at Radio Samoa tau ko.nz to vaenga le na te maua le emaili tanto whamarianga le aso whanau ma le aso soifua i le nei fuivanga ole a fiafi tolu fitu tansi lima iwa tolu tanto leina ua mnomo oe ia ua fo le tanto whamarianga o le aso whanau. Lalei o le tato leina ua matala mo oe le nei a fiafi se iau whaatalo whatu iau tali se tato vla au lunga le tato YouTube channel le mafuta mai ai whaafetai a mosa mai melepone au se talia ma lo le soifu manuia le ngata fo ilea whaatalo whatu le tato podkalame i koke ti a fatasi ma lo le soifu manuia le mafuta mai le tato podkalame whaatalo whatu fo ia va e lua sala lii ia le ngata fole te vinsi leona te malo se fumaruia fa tele fatasi mai ile nei fiafi fa talo fatu fo ia pele nato milo sitolo le mau mali tanto por kalame ia le ngata fo ile le tuma ia tina ngawang mai ko kosi au setalio se no fanga matango fietele te fa sina leo malo fa tele fatasi mai fa talo fatu fo ia Selina Siosi ilunga le tanto YouTube malo fa tele fatasi mai Nicola Ulu le ngata fo ilea Amelia Mikaele le fatasi mai le tato por kalame so fu manuia Mikaele Amelia patalo fatu fo se uso ya vaenga vaitoa vaenga sole ko i long time le ko ako sa uso lo fatu wa prada pa mo na manuia o ile dia fiafi Janetta Asianta California America malo le se fu manuia fa tele fatasi mai mo le tanto por kalame se yo se atulunga le tanto i medi pe se tanto fa marianga ale ai no winga o le tulanga fo le nau i le tanto fa marianga ia male taimi masani pe ona fa tulanga ina le tanto li to nei mo le fa marianga
o le aso whanau mo le aso soifua. Patalo fatu le tanto por kalamele nei foi vanga le fiafi ya se pule malolo soifua manuia faftel fatasi mai se uso ya I o tuile tufunga. Le mafuta mai malolo soifua manuia fatalo fatu le ngata foi lea lino sulusi soifua manuia lino faftel le fatasi mai fatalo fatu foi ya ifo hitila santu pai le mafuta mai le nei ya fiafi soifua manuia ifo. Alo fatu fa mo nasa manuia o fe am ngalwenga pe ona masani ai le nei foi vanga ole a fiafi fele so fanga ulinga vai ko I Amelia Mikaele birthday wishes for my beautiful niece Savania Favai for his 7th birthday today. God blessing upon her life filled with love and joy. Manuia tele lo wa so fanga. Now that's from Amelia Mikaele ya molo wa so soifua ile nei foi vanga le fiafi male tu al radio Samoa Flima Iva tolu amo lele ya mana te fale to tele ni la to wa dia mai so fana ma so foi le so talo ile tua ya mo o to umala na wa au dia mai le so to wa so fana anga le le tua manuia a so fana ma so foi le so pira Enrico Jenny from Swenson tolon fast food malua Jenny manuia lo fast food lua ya sauka lo kutaya so alo fatu so bira after fat simai neta and a party fiali malo se fumuia mai Wellington So ngase pe amana mia e fa tino e foi ma tui le fana witi o tui le ko witi fluiva mo la to is fluon tau sanga malunga tu fa pe ma tui o le flu pala au telefoni lua lima fitu valu lima iva valu mo so no e fa tino nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane on McDonald aman rewa e taftafane on faletusi po le public library Peter Drive Doctors Clinics
Ti mana malana tautua matavela ile atunu. Elefe siringia le au nanga fa malia loto angalu mane mana male au fai ngaruenga loto fe soa soani. Tau safia toe mata ata e te tari tonu lava pe a e susumai. Fa tau sau ta vale i so si tu a inga o ta vale. E matua e mahofa ma e foi lau a inga male fia i le lau fafonga fia lana au fai ngaruenga. Fe sili mai ona e tali tonu lea. Telefoni lua fitu o fa o lua fitu. Ti mana o le tali lava o le ioe. I'm here without you, baby. Whaongale tautua le Pacific East le masina toa te sema. Mamawa i loa manoa te ono mana malo ai whailonga tupe whaase fulu o sau nia mo ana paanga. E lua se fulu whailonga mo Samoa, e lua se fulu whailonga mo tātou i New Zealand nei. Se ina whailonga se fulu i aso tona i o vai aso te tasi. Manatua o loa whalau pēle tātou whabitoa e nao le lima tāna pēa e whaonga ina le Pacific East mobile app. E whaatino ai au tupe whamoboni mai lau telefoni whawe ai. Loa wanoa fo le tātou direct transfer e ti posi mai e lau tupe le tātou account. Ma whamoni ina fasili lungo le telefoni. Ma whaatino la foina o lau tupe ai nga whapatoa. Mo le tongi no pilio le vai, mo li pe teu tupe tu stupe i so se whare tupe mai si au nanga i Samoa. O lo ma whaina whaatino ina ile au nanga ale easy pay. Asi mai loa i o tātou ofisa i o Tara o Tāhu humana tau lau whaatau i mangele. Pe wala au mai le o var sa lau o tasi o nono. Mo se la lata atu i ante oen. Pe wala ale tātou Pacific Easy mobile app. Mo le direct transfer. E whasa au ailo teimi. Ai mwisi o tangata fo i le pensini. Ia manuia tele le kresi masi ma le tausanga fo i ainga umo Samoa. Ma le pulenga ma la whainga renga le Pacific Easy o lau paanga. Mo tupe whamomoni i Samoa. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa fa peo le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A fea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o fa o. Tolu iwa lua o fa o mo le R-Dash Travel. Lawa tula male tātou temile wati se fulu maleiva minute le tutoe na tā leo le tula e valu. Tā valu fantasi marsunga le whawhenga inga pasta poni fulu ti male tātou por kalame. Ia ole tu le upenga in le loloto. Toe whatalo whamo oele mafuta mai ali o ainga apere amo malolo soi fumaruia. Ia le ngata foilea amelia toe ama whawtele fantasi mai tina ngawang. Avivianga me se uso ia Khalifa Committee. Patalo fatoi mo nei lunga le wala fa fele mulo sa pisi foi le tanto wala nia fiafi tanto fo ngai kuka yo te tuana ma o ko for sipungia do la pafango so van minuto na tano le tulavalo Awane tu ufaua e faia na faina ma fa asaloto Awa o asole unga ele to savali leti apolo
Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu i au anga nuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga ma lau whaasaunga Samoa. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo Whemalanga inga i Samoa whapea le malanga bai i Samoa i New Zealand Day. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tuai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. A umaloa ona piki tamati a onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai loa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tuli matangau. E a o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Radio Samoa. Tasilima ibatolu amo Radio Samoa. Tasilima ibatolu amo. Lawa tulai mari tanto temi se fulu tolu minuto na tale o le tulai valo. Fantalo fa perniso so vale fa tele fa tasimai le ngata fo ilea to e lau misa le mafuta mai timeru. Malo so fu bonita te lau misa alo fantu mo to mo ainga. Ya le ngata fo ile to telo na yata pa anga pio na yili ni vanga le fiafi. Belia Mikael le mau mo le tanto polo club le ni fiafi. Ya ma tulanga pio na yili tanto weva vanga. Na fa silanga fa la witele o le taina le valu. Ole tato fasil silanga lo tanu mai te uli nei foi vanga la fiafi va filfili ma le tusi o le songa. Awane ngalo sa lo mingo le tusi o le songa fa tasi ma le lo mingo le va filfili. E maua i whanu penga o Samoa i sisifo tutuila ma manu au nisi o tala tu o Samoa wala ngā upu. O le batafa yo le matai le whainga o whalavelave pi o whapoiponga. Ma liu o le susingo a inga. Fesila whainga o paolo si i whaaloalo whalangingo i kalesia ma le tele. O ngana whalolonga e fitu se furu tāna alo na tau. Na la ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopewell Avenue i Manukau e Mawai. Monisi whamatalanga wala au le lua no lua ta silima i vatolu. Lua no lua ta silima i vatolu pe tanga iane. I le shop Radio Samoa.co.nz te whai mai eisau oka. Mafutanga sa ngata ana Pasifika i le ulumoenga. I le avama le whanalo tele lava e whaasile sila tuai le pai o le tātou mafutanga sa ngata ana Pasifika le ulumoenga. O le paia lava lea i le alala tai o lo o lua a lo o tau whale anai le tau aiva e tai lau tau wha i le matua na tongi lau whetalanga alipia. O le ua e wha a lanu ma ave a fio soa e malelangi ma alo le tuia ana ta malelangi tu yoti ia matau alo whai whapea i la ua na whainga. A mai se oe lulu mwenga o le tū mua i whetalai. Wa mātou tau a aina le tusi mai Samoa i Kalesia Katoliko i lulu mwenga. Ua tatalo mai mō sa tātou whesonswani. A wale toi whaafowina o le manu tāpuai. E vana ua tuailo o taupa ia i so o se lulu mwenga Katoliko. O lala mapapa a ao i au kilani nei. Maliu mai, susu mai, ma fio mai. Tātou whelua i ai maswana upule le tusi e pei ona tā ua. Aso to na ifito te semalu o lua fa no whanga masani St. John's Evangelist Paris Sumarfa o Tara Row
i le afo se fulu ma le lua i le awauli. Whawhetai tele sainia fionga pa tele Michael Alipia Enderman ta maa whaale nganga fionga tawa lo whaelo le sio lei a tawa le sa o le taitai whono ma le laulau o lo sainia le tātou wha sile silanga le na i le nei fuwanga le fiafi. O le se tātou wha sile silanga i tū malo si umu. Whaantulau Samoa i aukilani nei o oio leo mamala. Whaantuli mafo i wheoi o le tala le lei whatai fia tu launa lava. A o se wala au whaapitoa mo le nei tū malo si umu. O paolo fo i mangafa mātou te manuai. O se lao le lei fo i le nei e whaafetai ai lo ma au. I le pō tau ma vae matamo le lau mo so oi mai Samoa. Ua fo i ma le waa ua o ioa. O lava o lo lato woso. O nai si peni fo i. Ia sa o tauanga le lei ai whaafetai. Sa tau whailo le tusi mai le tamā sea o mani noa. Susunga ia sa ili ai tū maai ia matavae tū maai. Sina se leni mo le maoto le ngaruenga. Male malu tapuai. Sa wha solo muli ona olo o tausi le aula kapi. Tali tonu lava o tuatu o ni ngaruenga le lei. E toe amatai se isi mea sili ona le lei. Teimi la le nei, e wala au wai le loto ma fatia, si umu iau kilani nei. O mani noa o si umu lava lea. O i lava o lea, walu lana lua, ai au te tali tonu e oso lava le mea, a faleata, tulou. A fifio mai, maliu mai, i le lao tu tu la pou olo. I le aso sa nei, a fole lima i le afiafi, a sa valu o te sema. Tātou whai se tala, ua lata mai le aso le alofa. E anga le iai, i se aisinga se tala mai Samoa. Alo mawhana ua mani noa, a whai e tele i awai i mua. O solo i totonu i lona lua. Wha moe, o le antātou whiro iai i le aso le nā. Wha whetai tele, se furuma le lima Imri Avenue i Mangele, to whai ono tu pola lafi tu la, tu uutala epa tu la pou olo, mo le tu malo. Malau telefono le olua fitu, lua noiva, fitu whalu ono. Olua fitu, lua noiva, fitu whalu ono. Mo nisi vaenga e te fia malama tili ai, ia inai e tātou wha silanga le nā. Talo whai ia malo lava. O le wop tultilo atu, toe fitu minute o na tāle o le tu lai valu. A o whaitau atu i le whaasilsilanga leo le whianga o si umu. Ia o iae a wala mai ai ia manuia. Mai tau atu. O le vai aso na se mawai atu nei. Sa o whai e le whaasilsilanga o le te fo i le leo se ai awa. Ia o i la taua nei le no vai atu seini mai le tātou whaasilsilanga le vai aso na se mawai atu nei. Ia o tūlanga lava fo i mea tau se leni. Ia o le anga le lei ma le loto lofa yalo matama whanau le fiu anga. O le ala wo toe whai tau atu fo i whalsi silanga le o le mea lava e tasi. Ia malo o le masani tātou i whaupunga fo i lea tātou le Israelu moni lava e whea lava me Yesu su e alfa malama. Malo le ngā lue e ui lewa tātou wanga atu le whai ungo nei tau sanga e tele mea whai na i ainga, tele mea whai na i tātou i kalesia, ia ai maiso na ia tātou whanau e ave ili tātou whamomua ai le ma whai ona tu ua ia le loto alofa ia ma le loto anga le lei ia ma le fia whai mea le lei ia wa tātou te o mai ele nei atunu o vema tātou atunu u lona lua tātou motu mai ma le taula e susu ia al whamalama ia malo whamalo atu le komiti ia maise tātou whamapopoina ia nai vaenga nei mo le lei lava ia o le nuu ma le fiuanga ia maise nei tātou i kalesia o lo tuli vai matatalo mo tātou o tātou au mawai ia i nei fo ia tunu ia whapena fo ia le maftanga sangata ana Pasifika i lulu moenga ia malole lo totoa malo fo i le malo losi ia lo mai tau watu ia ua ke mi pisingi o kako i fufuanga o pisi masi male tau sanga fau ia e le mawhai lava ona tu ua ia le whai me le lei ia le ase te mi whatanu i nai wha moe moe
anga le leile li ia matue fatu tumu me wo fa ngau ia ono le tau sila inga luenga le atua a mise lava si tatu tinu o Samoa ia pe ona fa tangi sia se swani ia alo matama whanau a mise ia na io tatu i kalesia ia lo fa penao na tatu ngā lulue nei ia ina ia lofa ia ma mo singa selengi ia o lau lava fo ile na ma e tongi i tau mawhainga ia si tatu o fioanga ia fa maruia le tua ia to umalava o nisi vaenga mun mai ia tatu talo le tua lola malmalosi ina ia fatunu ina i fufuanga ma porkalame fanga solo o le fai ungo le nei foi tausanga leba minute talvan 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. We all want to recycle right, but sometimes it's hard to remember what goes where. So paper, cardboard, cans and tins, in the recycling bin. Be a star, recycle glass bottles and jars. And recycle plastics 1, 2 and 5, help keep the planet alive. Let's waste nothing. For more, search Auckland Council recyclable items. Recycle right, it's in your hands. All together Auckland. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID sfuluiva, mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. I feel lower self-side. Omega Kai. Diana Lowi Moa. Omega Kai. Sagaleta Umofie. Omega Kai. Fili Mailo ile Omega Kai. Omega Cars. Lua selau Kebetis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega Kai. Umalole keisile Omega Kai. O e si la fia me whaatino e mawhaiona e umia i so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Lewa te tasimala minuta na tanga leo le valu, tau no mai foi le sunga le whaafengainga, pasta poni fone timo le tanto pon kalame, ia o le tu le upenga i le loloto. Se taimi foi o lumon te tala foi le tanto leina, ia awane ngalo ia te oe, sa ufesili, ia e te tauna anga isa o mai lava le ufesili, i le tanto mata upu ia po le tanto por kalame o le nei foi vaenga o le a fiafilo melea si mai al whaafonga sa paponga le tanto por kalame tutu le upenga i le loloto. Ile
Whaptailo mātou tua, moni lava ili lei oe wai sili lava mea wai whai moi mātou. Ere nei fu yaso e whapopo mai yaso lo mātou ola. Mātou te whafte yatu o no lautou singa, lau puipuinga ma lau leonga. Ia e mātou le ne yaso antoa mai li tau si o mai le fiafi. Le tua whaftai e lau whamalolonga, whaftai me lava. Le ngata fo ilea, ia mātou te whafte yatu le tua. Ia ona wala au na o ni nai tangata o si o mātou tunu, ai tua i mātou to tele. Lo mātou maua pēr le ola ma le manuia, le malosi. Whapena ona mātou whai ai pēr, ia lo whina ngalo, ngā lulue mau au na a mātou ia i lo langi whaftai le tua. E lo anga le lei, i lo whamaoni ai mātou. Whaftai au whamnianga le tino, ai siri au whamnianga whale nganga. Mātou whawai le tua il tele o mea ua e whaia mo i mātou. E le nei fo yaso wa sa e whamnie mātou i mea lofa isi ese. Na mātou whaangaina, le mātou te whafte ia tua i le tua ia te oe i lau alofa ma lau whamaoni. Mea uma ua e whaia mai fo i mo i mātou. Whafte i le tua ona o Yesu Kiriso le whaolitanga na e tāpinaina mo i mātou. Le soi fua lo lava alu pele tua tasi. Whai ona mātou maua le saulitonga maua ai le wha moi moi ola. O le hole wha vau umana e tāpinaina mo i mātou. O le mātou te whafta i tua i le tua i me malava we whaia mo i mātou. Le o mātou, au lia mai fwole nei taimi o le fiafi. Ia mātou te whafta i atu le tua wawa e tāpinaina fwole nei taimi mātanga fie. Whai fwona mātou te talaina lau upo ma mātou whasoina. E mātou te le i whaia lau ngā luenga mātou te atu i atu oe. O le tua e au le upu, e au le whaunga, e au le mana. Whamole mole se le lingi mai le mana o loa nganga e whau me umola mātou whaia. Whamria i au tangata whau le lātou whalongolongo le nei pō. Mātou whalongolongo i au upu ma o fionga le nei fiafi le tua te talo le tua ia. Whaia lava lea ma whamnianga mo i mātou uma. E whapenao na mātou whalongolongo ai le tua. Ia a waif so soani fo ia i mātou le mātou sawalingo lo whaia nei. Whau le lātou whalongolongo. Ia whau mai fo i le auauna e te whaungaina e awala tuai ia lo lava finangalo e te whetalai e te saunoa e ala le whaungaina o le tangata o e lava le tua ma loa nganga le mana o loa nganga lilo ia e te whaamauselina ma whao atu le upu le tua e na ia whaalongolongo ai ma whai lava lea ma whaunianga mo i mātou uma le fiafi ia uma fo i le ngā luenga le tangata ia e mai pēle whatau wa ia i mātou ai watu ia te oe ia le vi inga o le whamanu ma le whanitanga e tu mau ia te oe le mamalu ma me umalava e o lava le whavavau ono Yesu o mātou te talo tuai. Amene. Ia e whatalo whatu fo nei fiafi le tātou tunu pele Samoa e lau whasausaunga le nei fuia fiafi e whatalo whatuai ma le ngang fifia ma le ngang whaloalo le swafo Yesu le tātou lii. Ala tuai se whatalo whane nei fu ia fiafi ia ma le mamalu o si o tātou tunu mwhai fo on tātou mafuta le nei fiafi le tātou pol kalame le nei o le tutu le upenga le loto au nā tuai fo le to ona le poni fonti ia e le tātou taimi whatu langaina ia si o fo in whai wina ia ia tu maulivi inga i le tua whatalo whatuai i si o tātou tunu pele ia mai lawa fo i au nā le tua ma o tō masiofo Pata alofa atu ia te utau, ma lo le ngā lue, ma lo le whai wale aso nafi, ma le aso nai, ma lo le launga, ma lo le folofola, ma lo le ustaulanga vi ia le tua, whamanu ia le tua. Ia te utau lau whai ngā lue ngā le tua, tusa ma le ngā lue ngā o lo tātou whai nei. Pata alofa i nai o tātou tinama te mama atu tua, tu asinsina o lo wapenao na whaafonga mai le fiafi le tātou polkalame. Pata alofa ia te utau i le swafa Yesu, ma lo le Fai il faiwa ma lo fo ngā lua le tō fo pito la au te talo ma tā puai ia tiu te mawhaiwa o tā mawhanau o si o tātua tunu a mesi fo la tu te talo. Fai lava lea mawhamnianga mo i mātou le au fai tāulanga. Ia whamnu ia atu le tua ia atu tau tina ma te mama tutua. Tele fo i o nai tina ma te mama tutua lo i tono mauta ngase ngase ia manisi lau fo i o iai tono mauta ngase ngase ni fiafio lo maua malita atu pol klame Pata alofa atu ia atu tau, ma lole on sai. Ia whenga e foi ma whaingita o le tino.
e mai o le tino lo whenga iai o tau, lofa le tua, ia ma ia o atu lana whamalolonga ma mana ia te o tau, whaatula iai, ia o tau mai moenga, ia avelo moenga, whaafo i le vi inga i le tua, steimi se aso, fo ia i lo ainga, ia vi ia le tua, whapena fo na whaatalo whaatu i nai o tātou, tu whawhine mauso lo whapena na maua mali tātou por klamene tonu o whalpuipui, po whelava se whalpuipui olo e iai mai nofu sai se ti ai tulinga o whaasalanga whaalmalo o whaatalo whaiatu tau ni fiafi le suafa o le tātou o li o Yesu, ia lofa fo i le tua mai se lao lao, toi fo i ainga, toi maua maafutanga ma ainga, nei vai taimi ia on sai, te talo i le tua, pe so ni atu i na ia watu ia se nganga i mwhai ai fo ia ona, toi fo i le Samoa atu toa, ia toi fo i atu ia ua suia me uma, whenga i mainga, toi wheloa i mainga, ia e mise lava na i whanau, ia le li nei fiafi, whata alofa lau whenga luenga lo ngā lue nei fiafi, so se meo lo e ngā lue ai, po whela fwoi se atu nu o lo e mafuta mai ei, au e ngā lue, mise lava i New Zealand nei, lau whenga luenga lo ngā lue puno wai, i tiute fwoi o le fiafi si o fwoi stemio nei po ia po tai au fwoi, whata alofa ia te utau, e le nei fiafi e le suafa Yesu le tātua li, nga le leile atua, ia pui ma leo ia te utau, a o whenga iai o tau ma tiute ma whaiva le nei fwoi i fiafi. Whata alofa atu le pai o Samoa, o le lolo o Samoa, o lo whapenao na nofo ma au mau, no poa i so se tu o le nei fwoi ke lope, o lo sa ili ai manuia o le tino, le ngata ilea ia o lo whapenao na iei ia, tō whinga fwoi ma wala wina o le tua i so se ngā luenga le ngato, ngā luenga wha le nganga, ngā luenga le tino o lo tofi ai ma mawai fwoi ia a wala e mawai manuia o si o nai o tātou ainga po whea lava se atunu o lo e mafuta mai ai. Whatalo whātu ia te oe ne fiafi le swafa Yesu. Wha manuia le tua au iei fwoi nā atunu pe vona mātou iei New Zealand nei e maise o kilani o lo mātou mafuta atu ai e le nei fiafi. Alofa le tua wha manuia ia te utau iei fuafuanga maise fwoi o le nei tau sanga mauna whaiunga iei le ngang o le tua man whaamnianga ia te uto uma si o tātua tunu pele Samoa whaamnu atu le tua ia tu e malo ainga o au mawai e tunu ese ona o sailinga manuia mo na ia tātua ainga Watalo fo nisi o lo mwhaiona asia si mai fo i tonu le aitele o kilani nei fo i vai taimi o le soifuanga ia e tele la fo i maftanga o lo whaia e kalesia le ngata fo i lea ia o nisi fo i o ainga na mata ona fai maftanga fo i o fai ungo tausanga ia po le alava se wha lawe lawe pala se mafuanga wa e o mai ai maasia si mai ia po ni tāwhaunga fo i po ni vocation o lo asia si mai ai ma mafuta mai ai asia si fo i ainga whatalofa whaptua ia te oil ni fiafi le swafa Yesu ia lofa le tua pui ma le leo whatunuina fo i fuafanga uma o lo iai i tutonu o le nei fo e tunu e maise au kila nei toi fo i atu manuia i ainga ma tunu o lo nofo ai ia ele puipuinga ma le tausinga le tua ia te utau e le nei vai tau ia vi ia le tua watalofa fo i le sunga ia sau o lo tu ma i le fo i le nei po watalofa atu sau whamnia le tua ia sau ma le ainga ia ma ngā lua e fo i le fiafi tau tua ma wauna le mamalu o Samoa ia e ala fo i le tatu Paul Klame faltus pa ia le nei fiafi wa whae ngoina o le tutu o le upenga i le loloto ia o se malia al tatu sa to fo nai vai aso le walu vai aso mo mo le masina mo mo le nei tu sanga tai ia tu lo to se fu mo ma to ola e ngango le tu el file mo saunga le mo ni aso foi ma lo le nuia ma le saunga le mo te singa le tu ia tu to mo tato uma fa ia le tu fa unga fo nga luenga le tu sanga vi ia le tu me se fo ia e nisi fo yo fu e fai malanga me se fo il malanga tu sa mo si o tato tu no pele fa ia le tu e tiute i whainga malanga ma fuafuanga meise ia o ta whaunga ma whainga malolonga o lo ta pena iai ia na i o tatu ainga na vi ia le tua ia o le fiafi o lo whapenao na tātou
O mai I le se vaenga muli o le tātou ta upu o whengainga. O le upu o le whengainga. Ia, whapena ona tātou tepa I le lima mai aso na tātou talanoa mai ai le tātou mta upu le nei. Leo tātou tau nuu mai, te aloa la wha mai, ale lei tātou mta upu le nei o whengainga, po le upu whengainga, o le covenant, na wha mai, ale lei le whiawhil nei. Ia, tātou whai uelea I se tātou mta upu pupu, wha umai for Christmasi. Ia le vai tau o le season o le Christmas. Ia, ma tātou mālolo ai, se taimi o le a tātou mālolo o le tātou porklami. O le upu la o le whengainga pe ona tātou talanoa ai, ia o le a tātou tile to o tele to o mai nisi o vaenga si o tātou whaangal tātou teimi ina ia mauti noa wha mahe ale lei ia le vaenga muli lei o le tātou mta upu o le whengainga. Nanga ese le tāua o le tātou ti talanoa I le whengainga fau. Te le lava fo ilani teimi sa tātou Baba ai le fai unga mesel vaso lente nei sa tātou fie loa pe aisea. Aisea ua ta ua ai ia le nei whengainga muli fitu I whengainga le tu aisea. Ua ta ua ai o le whengainga fau. Lonuinga a fai le whengainga fau foi ia se whengainga sa tuai po le whengainga tuai po se whengainga mua. Lela umanino umon tātou talano le whengainga lea ta ua le whengainga tuai. Le o le testament po o le whengainga tuai o le tuspa ia no, ese mamau o foi laile, le New Testament le tātou te baba ai whaingo o le whengainga fau, le eisi ese senga o le winga o lo whaingo ina mai ai le upu Samoa, whengainga I lua le tuspa ia. Ese mamau ma le whaata waina o le upu nei o le whengainga po le covenant, winga lai ese le testament ese le whengainga, pe lau tātou tā ua tele o le upu nei o le whengainga, o le mālilienga, testament, o lono winga o le talatalaina o se vaenga mua, o le polo kalamea le atua, mai lava iana fofuanga se o mai iana perfecta, no o mai fo le testament, ina ua vai Yesu, ta ngofi lau tu stala, tu fatasi tu singa, ona tu fatasi la ia lea, ia ona whaingoina lea o le whengainga fau po le New Testaments. Ese mai lai le whaawinga ina o le tāua o le New Covenant, po le New Testament, a New Covenant a le tua. Ia nei te ua mix up ai tātou whapea, langa i tasi le upu Samoa nai whaawinga mai ai o le whengainga, ia o le Britania, ese o le Testament, ia ma le Covenant, le tātou talano ai. Tātou talano foi lea, a whaila ai ia se meka o se New Covenant. Lea la le mea wala iune ese mai le whengainga tuai. Why new? Ai sea ua tau ai o le New Covenant, po le whengainga fau. Ruinga ia se mafuanga, fu se mea ua whaataunuina, ua iloa ai le ese senga o le mea tuai, ma le mea fau. E tāua tele lalo tātou baba ai I vaenga I whāna o tāua tātou te whia talanoa le whiawhil nei. Ia maa nei vaenga whaasino umalama, ia Yesu Kiriso. E point umalava I aspects ia po vaenga tāua nei point umalava, ia Yesu Kiriso. Awa o ia lea na filifilia le tua, fio mai, ina ia ngā lue, ina ia whaataunuina, ma whaatinoina, ia le whaataunuina o le mea na whina ngalo ia ile tua o lona te mā. Ina ia whaia se mea fau, whaia se whea ngainga fau. Has to be a new covenant. E ele mafuanga, I foi mafuanga, e stembel muli tātou te talanoa mauli ili, le mafuanga, the reason why God wants to make a new covenant. Po le ale mea nā leuna whina ngalo le tua ina ia whaia, sisi mea fau, e ese mai ile whengainga tuai.
Manino, mantua o le whenging tuai, o le whengainga a le atua mamose. Ia po le whengainga a le atua maon tangata, Israelu, and whaingoina mai o le Mosaic Covenant, ia po le whengainga na whaia le atua mamose le maunga o Sinai. Ina ia tu ina atuai le tu la fono. Mana ta ita inga uma e ala i le tu la fono nei, ita ia tuai le nuu. Ina ia si o la tu tau nuu. I le mea na folafolaina o le nuu na folafolaina. Ia mamanuia uma o le atua na ia folafolatu i ona tangata. A le la ua o mai e le taimi ua whaataunuina ai ma whaatino le mea na fina ngalo i ai le atua. Leva na fina ngalo le atua. Leva na fuafua e le atua. Mai lava i le amatanga. Se mea fau. Ia se whenginga fau. Ai se ana sila fia lava i le atua. Mai lava i le amatanga. E le ngata mai le taimi o atamu. Ina o mawai atamu ma ngasala ma amata mai ai ia. Si o mai fo le taimi o noa. Si o mai fo le nuo Israel. Na sila fia lava i le atua. Ele mawhai lava o na moni le loto o le tangata. E ustai ai ma muli ia te ia i lona loto atoa. Mai tau maile mele o le upo le loto. The heart. O le tangata. Le loto o le tangata. O le loto lava leo le tangata na mafua mai ai. O na wha le tonu. Whengainga umai a mata mai lava le whengainga atamu. Si o mai lava fo i le teimi o noa Abrahamo. Ele mole meo le moni o le loto. Pe fōlinga mai e ustai. Fōlinga mai e. Wo io atu ma tausi ma vava aia nga i le whengainga lea ua whaia ma lea tua. Ai ei lava le loto te te, ma le loto le ustai. Nono inga, na mana o le whina ngano lava lea tua, e mana ina ia se teimi. Ina ia whaia ai se me tau o se loto fau. Se loto fau mo le tangata. Lea lana a mata mai ilona nuu. Na folafolaina i lona nuu, a le folafolanga lea i lona nuu, e ala le profeta o Jeremia, ta aputultasi, fa aputultasi toru luan tātou feita wina. Folafolaina i ai le whengainga fau, le foisa tātou feita wina, ia le tusi Ezekielu, e lusumu leono le tātou feita wina, e foi valo, ia foi, e Ezekielu foi la tau ia, ina o sau, ia le me tau o le avatu e le atua se loto fau. Ringa mai le tele o le loto te te ma le loto tuai ma le leo stai. E le taimi o le ama fai e le tangata. O na ia maua le loto fau, a new heart. E le ima fai ala o na maua i le whenginga tuai. E le ima fai o na maua pe iai se malo si anga o le whenginga tuai ia po le tula fono. E ma whai e ona maua le tangata le me ta o le loto fau. Ai wana o le whenginga fau ma awala na saunia Yesu, ma le mea ua whata atia ina e le atua e ala ia ke riso Yesu, ma le nganga pa ia le teimi na fio, ma le nganga pa ia le atua. Ma whai e ona, ma whai na possible, ia le me ta o le, ua ma whai e le tangata, o na ia maua se me ta o se loto fau. Anyway, le atato whaamtaltala ina i teimi lumana i atu, le tāhua, le teimi na fio mai eile nganga pa i o le tua mama whai ai le tangata o nei e maua le loto fau. Ai la tātou wawa ai le memo mua. O le memo mua e iloa ai le ese mai o le whengainga tuai mai le whengainga fau. Po le ese fau i o le whengainga fau mai le whengainga tuai. Sa tātou tā ua. O le suia o whainga o taulanga. The changing of the sacrificial law. O le whainga o taulanga. E la lei manu. E lei manu ma le toto ma mea umana tāpineina. A wala e tā ua le tūspaia. Le tātou na ona wha mataali le whai ungo le tātou ma tā upulu aso le ntene. Le tātou tā ua. Le wha maunia mai le tūspaia. Le anga sala o tangata uma. Roma e ono lon whai pulusu ma le tonu. Ma fe mau to tongi o le angasala, o le oti. A leo lai whaamavau o le me foi na atu le ala ya keriso Yesu. E na mawai le taulanga na whaia Yesu i lunga o le sa tauro. O na ilo ai lea, wana le tasi lava le awala e mawhai ai ona. Ave e seina
anga sala le tangata me te o le whaamamaina po o le tongi o leina ma whaama ngalo anga sala le tangata anga sala. Wana o le toto o Yesu Kiriso o le tamai ma moia le tua. Tamai ma moia le tua na fasia. E mantua la le whenga inga tuai. Sa ta fasi manu whaamasa le toto. Na mana umia le whaamasa ina o le toto o manu. Ina ia se tau whaamalia ina ai le tongi ola o anga sala ma le tongi sala tangata. O le nu, e o lava fo'i ia arona o leo staulang sili, ma le whaasolonga mai o staulang sili, umane vai arona. Sa la tō whaia le sauninga le nei o le tongi ola. Ia e mataulia fo'i. E matua i mana o mia lava e tusa ma le tula fono. Ia le malingi o le toto o se manu. Ina ia ma whai e ona wha ma ngalo e le atua. Pe a whai le talia e le atua le tongi ola. Lea le a alu ma le osi taulanga i te tonu o le mesi le silo no pa ia. I le tausanga, i whaatasi i le tausanga. Wana ta ua le peru iwa lono whai pue lusu ma le lua vapea. A le o iei fo i se wha malingi ina o le toto. Ua lea i fo i se wha maangaloina o anga sala. Tātou wawa ai le whenga inga tuai o le nā. O le toto o le manu. Sa whasia le manu, na alu leo arona ma le toto lea. E ave ili taulanga o le toongiola o anga sala a le nuu. E le ngatala o anga sala le nuu ma. Ai whapena foi arona ia leo si taulanga sili. O le whenga inga tuai la, sa mana o mia ina ai e tangata Israelu le fasi o le manu e watu ai le taulanga e wha ngalo ai ala tuang sala. Ia e tu sai mal tu la fono, pe o le mena wha atunuina le tu la fono na avatua ia i la tau. E te tau ona whai le sauninga lea o le sauninga lona ono le le tausanga e tau o le redemption po le tongiola. E whapena ona anu ai le whai taulanga sili po le taulanga sili tonu o le mesil silo na pa ia ma le toto le manu ia lingi atu pe sa atu i vaenga e wha o le ato la au o lo o iai lunga i tutonu o le mesi silo na pa ia. O le taulanga lea mo le nuu ato le i fafo. Ia e la vea e tuai maarona. A le fesiri la. Na lava lea whainga po le whengengi tuai lea. Na lava lea whainga i le toto le manu. E wha maa ngaloina ai tu mau permanently redeem the whole nations of Israel. O po le tangata sala. Na lava lea e tu tongi ai ma tongi ola ina ai leang sala al tangata. Na lava le toto le manu. Lea ua fia senaturi o whaia Israelu le nei mei tausanga uma o le lato a vatu o le toto le manu. Na lava, o le vesili na lava, o le tali, e le ai, sa le lava taulanga o manu, e kava ai, ia pe whaamalia ina e fo i le fina ngalo le tua. O se tongi sala anga sala ata ngata Israelu. O se si whapunga sa le whaamalia ina le fina ngalo le tua. I nei awala oma e whai e se tongi ola mo anga sala le tangata, sa le lava. E le lava. E le whaamalia ina e le fina ngalo le tua. Sa le mawhaia e nei taulanga i manu o na whaamamaina a toa tu mau ang ayanga sala tangata Israelu. Alona winga, e le i whaamalia ina fo i le fina ngalo le tua i nei taulanga. E peru se fulu lo i e le whai upu e wha upu ne whapea. Awa, e le mawhaia o na ave e se ina nga sala i le toto o povi poa ma oti. E le mawhai, aisa, mantua fo. E tasi le povi a mai le aso leo le tongiona. Lua oti. O lesi oti, e fasi, ave lo na toto i tutonu, e ave ili taulanga. Fasi ma le povi, tu atu le taulanga, i lunga o le whatawhai taulanga, e ave fo ili toto ina ia whai ili tongiola. A o lesi oti, le ntatu tau o le scapegoat, le
Whae le lima o leo staulung sili, whae atu avenga maanga sala uma le nuu, o na tuli lo leo le oti alu. E alu le tonga vao, le toi foi mai. Ia, o nai atangia uma mai ina, o mea ia wana o ni mea fuafua, a the shadow po o seata la fuia. O le mea moni na tupu ma whaia ma saunia ma tāpe na ina ua o le taimi e whaatino ai le mea moni o le mea tū mau e ala ia ke riso Yesu lea na i whaia lunga o sa tauru e Kalavaria. O le ata atoa le na. Le ngata o le toto o le manu awe tutonu, o le toto, o le whae atu, o lima o le whaitaulanga i lesi oti, ia malu e ave ang sala, tiai ave il tunga vao. A penale ave ina Yesu o tatu ang sala i lunga o Kalvari, lunga o le sa tauro. Taita ina o ia nga i lunga o le maunga, mai tutonu le a Jerusalema, e alu o ia i lunga o le maunga, e ave ai a tatu ang sala. Luatu ama maliu a Yesu o le tongiola lea mo i tatou. Leo tatu ilo ina nei, sa fina ngalo lea tua, e whaia ia e taulanga uma nei. Ia wale sina fesiri tatu te fsili. Pe se ana whaia i ele tua nei mea. Se ana whaia ele tua, an silfia ele tua, ele uni mea tu mau. Au tite le tonu na silfia ele tua, le aia whaia le mea moni, ile lumana i se teimi lumana, e ala ia Yesu keriso. Au le tele o nei tau sanga, ma mea o le a tausia e nei nuu whaingita o Israelu, e ala le tula fono. Ma tula fono wana o se teitei tama. Se i o atu ia keriso Yesu. Na o se teitei tama. Au lela ua, o saunia Yesu, lea sauninga, o le tongiola, lea na fulfill pena whaataunuina Yesu, ai na watu i le tua i le nuu ina i o latu whaia i tausanga uma. O se mea na ona wha manatu atuai, it's a reminder for them that not only to remind them of their transgression o ata latu ang salama miulanga, but to remind them that he is going to provide a redemption, the real redemption that is going to be permanent. O se tong yola o le aia whaia mo i la tau e tu mau mai moni ma ato toa o le aia saunia i le lumanai. Amen. O le whamanatu atu lea e iei le taimi i le lumanai. O le ama whaia o na ave e seina ma whaa ma maina tu mau ala tuang sala. I se tau langa e tasi ai afe o le aia whaia. Lea na whaataunuina ia keriso Yesu. Ma ole me moni lau som tu whawhine. Sa leai ma se sila ma mao a lea tua e aveai nei whainga taulanga i manu o se whainga tu mau o se whainga foi. E wha maanga luina tu mau ai, pe wha mamaina tu mau ai ang sala tangata Israel. No, there was no way that God foresight this service of redemption to be a permanent redemption for his people. No, God knew it from day one that it was just a foreshadow for a real thing to come. Mole me moni ole a o mai ile lumana. So from temporary to permanently, mai le mea e le tu mau, a ngai i le mea tu mau, o le a whaia Yesu Keriso. Mai lava lai le amatanga o sum tua whawhini. Sa e lava fuafanga le tua e ei le aso. O le a ia awina mai e lo na alo Yesu Keriso e whaia le taulanga e tasi ai afe mo le tongiola o le lololangi. O lo ta ua le tusi e whaalinga o lon vea upe sfulma tolu whai upe walu o lo vei upwhapea. O ia foi o le tamai ma moe na fasia talu o na faa vaina le lololangi. In other words, o le plana le atua mai le amatanga. E le ifasia Yesu i le taimio o le amatanga. A o le fuafuanga a le atua mai le amatanga.
o le a o sia e le tamai mā moe, o lona alo e tō tasi, ia le taulanga, e sui ai, ia le tōngi sala, le tangata uanga sala. Amen. Lo tusia fo le evangelia Ioane mta mo no fai po luas fulu maliva. O upu le perfetta ia po Ioane le baptiso. Fauta ili tamai ma moea le tua. O le nati ave ese anga sala ale lo langi. O lupula tamai ma moe. O lo fata ua e male toto malingi po le toto e masaa. Tatu wawai anga le whengengi tuai na masaa le toto le povi, masaa le toto o le oti, ai ale whengengi fau. Ua masaa le toto le tamai ma moe le tua le whamai Ioane le baptiso. Fauta, behold the Lamb of God, who will take away the sins of the world. Fauta le tamai ma moe le tua. Alai tusi a Yesu le loae. Lai sau Yesu e baptiso. Ile vai o Yordana. E mai Ioane le baptiso. That's him. O ia lea. E le o au. O ia lea. O ia lea o le Mesia. O ia lea. E te tau ono tau va ai. Not me. But look at him. He's the one. Ina ua matuina Yesu lona so e fuelungo sa te rosum tua whawhine. O le teimi tonu lea ua mawhai ai. O na wha maina ato toa i tātou maile ele lea o le anga sala. Maile luka e lusu ma le lua whai upo e luse folu. A whai o le toto manu na sausawina ai o e ua leanga. Pele sili eo na wha maina. O luka e lusu ma lua whai upo e luse folu. Na ua whai tau ina tunel e pelu. A luka lusu lufa upo e luse folu. O upo Yesu e winga le whengeng folu. Le teimi o le paseka mulmuli. O le nei ipu o le whengeng folu i lo lava toto. Ua wha malingina mo o tau. A le pere iwa whai po su toru ma su whale no whai tau inato ni. A whai o le toto manu. Na sausa wina ai ye ua leanga. I le teimi la leo le whengeng tuai. Wha mai pele sili ea. Wha mai le tusi tala o le tusi e peru. O lo whai atu i tangata e peru. Pele sili ea o na wha mamaina o tau loto. Fuati eifo. Ai ngā luenga e oti ai. I le toto o Yesu Keriso. Wow. Ia lela ua mataona tā mai tonu ele. Toi ansa ale, toi tali altus pa ia, toi tali atu le. Ia fo elele le wha mautinoina ma le confirmation. O mata upu sili tonu altus pa ia winga e le redemption, e winga e le tongiola. E ala le toto Yesu Keriso. A le wa mata unga point le tu stala lea. O le toto Yesu Keriso. A fai o le mena na tupu le whengeng tuai. A fai o le mena sa va ai ei o tau tua tangata e peru i le whengeng tuai. E wha mamaina o tau e ala i le toto o le manu wa sausawina ai e ua leanga. Wha maina le tu stala. Ai pele sili e ona wha mamaina o tau loto. O tau loto fuati eifo. Your good conscience will purify and sanctify by the blood of Jesus Christ. O le mela utupu, wa le toia o ngā taulanga I manu usum tua whawhine. Awa ua whaataunu uina Yesu nei mea o mai ala I lono maliu. Ai e taimi I tātou te se ai usum tua whawhine. E ui a leu tātou tongi o leina o tātou loa, tātou mau keriso, whaamanga loina o tātou talia, maua lana whaaretanga, o maua le whanau fawina. Ai a taimi tātou te se ai ma whaianga sala. Mai mana o mia haina le sala mō I luma o le atua mō se whaamanga loina o aunga sala. Mo mua li ane mta upu mo mua lono whai upu iwa e o se fulu, mara se fulu o lo whai mai ai. E wha maoni o ia pe a whai tātou te tau watu if we confess our sins. If we confess our sins, He is faithful to us that He will forgive our transgression, forgive our iniquity. If not te wha maangalo a tātou a mio leanga, pe a whai tātou te confess te alu I lauta mā, ua e se, ua e leanga. E uila le mana o mia o le sala mō I teimi uma tātou te toianga salai. Langa I mana o mia tātou sala mō, e le wapela a tongi ola loa, a to toa loa tātou
ta pena atu mo le ola whawau, le o le atatu te ola i leo langa. E yeise se, e ileanga sala, leo langa wha le nganga. A e le whapea la usum tu whawhini, e le whapea o le a toe mana o mia ai, se isi tau langa e toe whai. Le ai. E le toe mana o mia ai le toe whai o se isi tau langa mo se tōngiola, au, mo tangata uma. La vea i tātou, o e mau. Le toe mana o mia. Fa mai le peru iwa non fai po lusu mal fai o a lusu mal vanu lo fa matala mai el tu stala. Fa mai ya. E le toe fai a soo. E le o staulanga sili o Yesu se isi taulanga means Jesus do not need to do another sacrifice. Wa uma, tasi a, e tasi ai ailo na malu sianga. Tasi ai afe, tasi a ua. A toa. Ona maua e tātou le wha maanga longa. Nunga paule mea tātou e whaipa a tātou se. Tātou teo, at the end of the day, we go to our Father and confess our sins. And our Father will forgive us. Pea whai tātou te wha maoni. If we go to God with sincere heart, loto moni, and real repentance heart, then God will forgive us. Wha mangalo tātou e le tua. Mena na uta awa e lisi po pino siringia. Pe ing tangata mi utonu lalo la. Yes, i tangata mi utonu. I tangata mi utonu. Langa nefa mai e Paulo. E ola le tangata mi utonu. Ilo na fatu tua. Oliver Aila is it tangata, the concept of so many people and their definition of righteous. Tangata mi utonu. O ngaka e mkwale ko iaia masanga mese. Ne ai, ese se lau whamtalaina po lau aianga el meta o le tangata ua tau wa mio tonuina. E si se lava. E ui o lea ua tau wa mio tonuina. Wa o le tau wa mio tonuina. Ua maua le tangata le tōngiola mai a keriso Yesu. O le teimi o le wha o le tanga. The time of salvation. Le teimi o le justification. Teimi o le tau wa mio tonuina. O le teimi o le wha o le tanga. But it doesn't mean, ele whapela. Ole ola ia, perfect ato o toa le tangata i lona o langa atoa. E ele teimi e whaale tonu ai, e ele teimi e se ai, e ele teimi e sasi ai, e ele teimi e te pau ai, e ele teimi e whaale tonu ai. A ole mea sili o na tāua, o lo tātou tel tonu. Ua wha maanga loina i tātou, ua maile tōng yola ua whaia Yesu li tāu langa tu tasi na ia whaia. O ia wha maanga lo ato o toa ia tātou ngasala. Tātou te se sela. Aia tātou te toe fōi ma tātou wō ilo tātou o tua o lo tātou ta mā. Iaso uma, e uma ele aso se ua ele ngaka o lule la vā mai ngaluenga. Ua mako ele la vā li tele o wha sosonga. Te alula i le tua il whai unga, ma whai lau te talo, whai unga le aso, na wapō, te atu le tua, ia iu wha le tonu, ia iu se ale wha mai le apostolo Ioane, awa manatu mai o ia wha maa ngalo e ia, pe a whai tātou te tau atu, a tātou ngasala. O le tau atu la le tua, le wha pēr, o le ilo le tua tātou ngasala, e sira fia uma le tua tātou mea uma e whai. Ai ona o lau good conscience le wha mau le loto fuoti le lei. Wa iloa. You are faithful at the whamaoni lo whengenga ma le tua. Pau ale mele whenenga le tua. O lo admit, o lo confess. Whai atu le tua. Wa o se o ngasala. E mea o au whaia. Wa umon whaia Yesu le tōngiola mo e maa. Le tua mna o mia se si tōngiola. O le whengenga whau la usum tua whawhine. O le whainga whau ua sao nia ai e Yesu le taulanga i lona lava toto. E le o manu. A o Yesu Keriso. Nea ua wha taunuina ia Yesu, le mea na whaia i manu. Fulfill umana mea ia Yesu. Le mea lana lua. Wa suia le whai taulanga sili. The priest, the high priest, is changed, has been changed now. Wa sui. Tātou lo le au aingo Arona. O le whengeng tuai sa, o le au sa le vi. Na vea ma lau whai taulanga. Ai tasi tangata e tofi mai. E whai o ia mo staulang sili. O leo staulang sili la e mana o mia leo staulang sili. O na tui le vā o le nuu ma le atua.
E lo foi la ile aso lea o le sauninga lea o le tongi o la aisa. E no fo umale no ui wafu, matapua. E no le mai le vai o le ustablangi sili ine, te ua latu lipi ola mai e tutonu e le tua, pe ato o sale tua, e le ma fo yo arona ia po o sesi o lana whana una wawai, e le to finga lea. Ia ona tos o mai le fafo pe a whai e taia e le tua i lona matautia i tonu o le mesi silon pa ia. Fatasi, aisa, he is the representative of God's people. Tu le va. Na mia la lu fale fatasi le nta tu e moli le tong yola mole nu. Le ua le aso le tong yola the day of atonement. Le foi ta tu fai ngoi va samo o le aso o le tong yola matuli foi fitu asa ninga ta ua Israelu sa ye le ala vai fa manatu lo la vai fa manatu mai ai le temi fai el tu la fono. Fa manatu o le paseka o le falao o le fafiteina o le ulua i fua o le pentekoso ngata fu ele o ili ngā pū ele ngata ilea sauninga la lea o le tongiola o le atonement ai le ngata fu ele o sauninga muli le fai ngole ai le sauninga muli le tausanga o le sauninga o fale aptanga o le tapenakuru al sauninga lo nono la le o tongiola e fa te tautonua i le faa maangaloina o le aso le e mana o mia ai le faa maangaloina o angasala o le aso la lea o le ustaulang sili ai tu si le tiko i le ngaluenga le ustaulang sili mta upus fuma le ono na o le fai taulang sili mfai ono ufale le mezi silon po i tu tonu le malu ma o atu le ato la au le atua ma moli atu le toto le manu moli taulanga moli nu e tu sai la ma le tu la fono e tatau ona oti le tangata e tu sa wana angsala tatu e fo i le roma e ono o lona fai upu e lua sumal tolu o le tongi o le angsala o le oti le o le fa vau o le me foi na mai le tua ala e kristo Jesu sa a vea la le ustablanga sili ma le e tu i le va o le tangata le e la angsala te taunoti ma le tua and make intercession for the nation. Ma ia whaia le tūlanga o le ngā lue mō tangata e le whauwhautua ma avatu le mana onga o tangata i le tua. Amen. Ai mana tua fuila, e ho fo le taulanga, e lo taulanga selia, e le ai fo i se ato o toa o ia, e anga sala fo o ia. Vai ele peru e lima, fai mua o le whana e wha matala mai ai, i osi taulanga sili, e le ato o toa fo i la tau. Na e wha matala mai ai na, awa o Yesu, o le osi taulanga e ato o toa e sili atu o ia. Matoli e fo i le au tuupo le theme o le tusi leo e peru. The Hebrew's book's themes is that Christ and his supremacy overall. O le mawalunga o le tua i mea uma. Mawalunga Yesu, maulunga Yesu i angelu, maulunga Yesu i perfeta, maulunga Yesu i ostaulang sili, maulunga Yesu i mea malama i angelu, maulunga Yesu i so se tūlanga i tupu, so le supremacy o Yesu, le theme po le ato, po le autu o le tusi leo e peru. Amen. Ta watu o le tusitala e peru, i ona lava tangata. Nae tau te misi le tova ai, ia ke risu Yesu, awai sili atu Yesu, ngai lo Mose, ngai lo Abrahamo, ngai lo angelu, ngai lo auto perfeta, a ngai misi kova ai, ngai pong sahi tova ai. Amen. Na. O le winga la leo le whenga ingo fōsom tu whawhine. Oni swinga fōu a sao nia e Yesu Kiriso. Aina tupu ia swinga fōu uma, ina ua o sia Yesu li taulanga e tasi, ai awhi lunga le sa tauro, mō tangata uma. O Yesu o le whai taulanga sili. Sili atu o ia ngai lo whai taulanga o le whengengi tuai. Ua avatu e ia, pa wā leo le whai taulanga sili, o leo taulanga sili. Te le mea e whai taulanga, ai toi avatu fo ilona ola, malona toto, e whai ili taulanga. So le mela ngai e supreme, mea ngai mawalunga ai Yesu ngai lo isi whai taulanga sili. Ngai lo arona, maisi tangata uma. Le ala utatu tala no le vai ngalona lua lea, o le mele ua ilo ai le fau o le whengainga, ai sea, ua sui le whai taulanga sili. O Yesu
o ia o le faitaulang sili. O le mea lena fai e le faitaulang sili i taimi o Israel, le ua fai e Yesu e o mai lava le taimi ne, you know what? Jesus is still working, doing his ministry as an intercessor. O lo fai alava Yesu le ngā luenga i le vā o le tangata, ma le atua e o mai lava le taimi ne. E le ngata na sau fai le taulanga, le tōngiola i le vā o tātou ina ia le leia i tātou ma le atua. O ia o le intercessor, o ia o le faufautua mo i tātou. He stands before God for us on our behalf. And until now, Jesus is still ministered. O loonga lue pea Yesu e o mai lava i le taimile nei. O me langa e lenga fau le whenga le tātou talanoa. No Yesu o le ustaulanga sili na ia whaia le tōngiola mo tātou. A o loonga lue foi o ia le taimine, o mai lava le taimine. Wha me o lo le tū te matau o lontama. E aluatua tātou te talo. E ala atu ia ke riso Yesu. Ona fautua lea o Yesu ilona tama. Ta lia mai a tātou tāla sanga. Ai lenga te lea. Ua sui tū langa Yesu ma vea o ia. Ma ustaulanga sili e sui tū langa ai lau sa le vi male. Ia male ustaulanga sili. Ia uma tātou tā. O Yesu lea. Ua tū le tū langa i le vā o le tangata anga sala. Ma lea tua. Tu se e pere fitu. Fitu alona fai upu e lusu mal tolu. Fitu lusu mal tolu. Ola i upu whapea. E tō telefo i la tō sa fai ma fai tau langa. O fai tau ngasili ia. A wana le ma fai ona tū mau o i la tō ona o le oti. Peitai. O ia, oidea, o Yesu. Ua tū mau o ia e whaavavau. O le melea, ua iai ia te ia le faiva o fai tau langa e tū mau pea. O le mea foi lea, e ma fai ia te ia ona whaola pea lava i e wha lata lata atu i le atua. Ona o ia. Awa o loo soi fua pea o ia e fautua mo i tātou. Oka. Alua e la tau at vai upo e lusu ma le varu po lusu ma leiva. Tala noa mai le ministry o le ngā luenga Yesu o lo fai mo oe mau e o mai lava le asol nei. Ma le taimile nei. Tau tia. Whengenga fau lau som tua wa fine. O au na Yesu i le tāpena kura moni. Ai leo le tape na kuro wha le tino sa iei mo mua. Ia po le whale whita whai sa iei o Israelu. Whale nwhea Solomona. Ia maseru papelu. A o le tape na kuro la le ua au na Yesu. Peo na ta ua le mta upo iwa lo na whai po sumaltasi. Ia ma le mta upo valu whai po mua o le lua. O le tape na kuro fau. O le tape na kuro lea. O le e ka le sia a le tua. This is a spiritual building, tabernacle of God. So vaitawina tunga le ia le e Peru no Efeso lona mata upu e lua. Efeso lona mata upu e lua. Fa upu sfun maleiva fa fonga fo o ia na mavo fo le tau le kalesia o i le nga lua e Yesu tonu o lana tapena kuro. O lana e kalesia. Ele pe o arona sanga lue e lumo le polotito a ngai tonu o le malu sa iai. A fa maile fai upu e se fulu maleiva. A ngai lusu malu. O le nei, e le to e tangata ese o tou po o e uan au mau. O le ainga fo i o le atua. Fa mailea, o le ainga o le atua po le kalesia. O lo ua tiae. E lunga o le fa vai. Ma vo faula, o le fale le tal no mo iai. Apostolo Paulo. Wati na ele fa vai o le au apostolo. A toa ma le au perfecta. O le maatu le manu. O Yesu ke riso lava lea. Lusu maltasi. Ua faa tatawina i a teia le fale a toa. Lea le fale. O le ekalesia a Yesu ke riso. Fa mai o lo o aluae. Ia po lae ati nae. Leo o maltemine o le lava ya ati ae le tape na kuro fa le nganga. A Yesu Keriso, aele loa, but it is an invisible tabernacle. Ele loa. Ele pe o lau e kalesia, ma lau e kalesia le, o ngai whaatestasi, ma whaile tau covenant, whaile tau constitution, whai mea uma, whai tai, whaile, a le kalesia le, talanoa mai le ati ai. O le whale o le tua,
e lilo, o le atina e luinga o tangata wha tua o loo mai i to tonu i le wha tua ia Keriso Yesu. To ai loa la le fale le i la sol si tianga. Po ai o le ao le, la i loa i le fale lea. Wha fonga la whaitawina uma. Wha mai o le maatulu manu Yesu Keriso lava lea. Ua wha tatawina ia te ia le fale atoa. O lo aluae. Ina ia whai ma malu pa ia i le alii. O outou foi. Wati na e whaatasi outou ia te ia ele anganga. E whai maafio anga o le atua. So we are the dwelling place of God. Le ati na e le fale, o le fale e a fio ai le atua i le tape na kura. Fale la lea. O le anga lue ai Yesu le temi nei e ala i lona nganga pa Yesu lawa i le tuta matau lonta ma. A le ua i ai le nganga o Yesu Keriso le nganga pa ia lea. Le anga lue i le temi nei tonu le kalesia e ati na i lona mana e ati na e ai le fale lea. Le fale apitanga lea o le atua. O tangata la le kalesia u mawhai ona. Ona whaalata lata atu i le atua. Ili no foa le lofa tu noa. O le no foa lava lea o le atua. Maati na ina aise maaftanga wala talata le tangata ta pua i ma le atua. Na maasai le ia lea i laso na maliwa i Yesu. Maasai tu e lua. Ai whamai o le winga o le mea. Ua matala le tu la fono. O le tu e whaasaina le tangata e whaalata lata atu i le atua. Pea whaitau nei le peru e sfulu, mtau pe sfulu. Pa mai ua tātou sa loto e ulu atu i le mea silsilon pa i whai pasuma le iwa. Aisa ona ole tino Yesu ole ie vavae ua vae lua ina. Ona umaliu Yesu ua vavae ai. Ma whaatanga le tangata tā puai. E matua i wha lata i le atua. As much as possible we have to draw near to God and build that relationship. That relationship, intimacy relationship with God, your personal and my personal relationship with God. Ati na e ilau maaftanga, malau maaftanga, maletua. Ia mauti noa ai, o oe o le piliki, o oe o le maa, o tuu ilunga o le fale. Wa kako o maa. Whateite inga ngofia ngā e tatu te malam lama i le fale o le tuu. O kako o maa ola. We are living stone. We are bricks, spiritual bricks. Tu atu lesi ma, ku aku lesi ma, ku aku lesi ma, ku aku lesi ma, mo meo maola, living stones. E ati na e le fale o le tua. To fuala le maa ia malona o ngā. E le whaiaku lesi ma, e lesi ma. Se ma kua laiki ke leo mea lofa ngā mai le tua. Se ma kua e vai ke, kua le ai e se, kua le ke le ngi wao ngā e le fale o le tua le ai. Tofu umatangata ma ministry i le fale o le tua. E iu mao tatu au ngā. Amen. O le mea foula. Talu mai ona whaia Yesu le tau langa mo le whengenga fou. Wa le toe au ngā ai, le tau sia o tū la fono uma sa whaia tu tono le tape nā kuro lea. Tuai. E pei o. O amen whaia i tono le. Tu la fono pei o mea inu, o mea ai, o wha mamaina. Aisa ua wha taunu uina uma i a Keriso Yesu. I nei ia nei mea. O lalo le whengenga fou o lea ua iai leo staulang siri o lea tua, a lea tua, o Yesu Keriso lea mo tangata whaatua tua ma tele tonu ia Yesu mali taulanga nei e whaia. O lo fau tua pea o Yesu mo i tātou e o mai lava e le aso nei. O le mea lona tolu, o le suia o le loto, the change of the heart. Te lo sasi le fia mai lava le tua mai la amtanga peo na utau le amtanga. Silfia le tue Paulo le me fei la ion tangata o le moni o le loto. Ai sa ngai ta o te no me lima. E ngai ni fai upu fanai fai ufa pe e te alu o e ma fai atu ile na nu. Se ua ufa longo i upu ale nei nu na la tu fai atu ai atu e. Se ua le lei upu na la tu fai atu ai. E ai e male e ngai ai. E na se si fa punga. Ai pangalea pe a fa winga le e nga. Pe ana ia i la tole na loto e mata tau mai ai a tau. O le loto e ustai ai matausi a polo inga yaso umalava. Ina ia manuia ai la tau ma la tau whanau. E pe e lo mai ai.
na sila fia lava le tua, e ele mea e misi mai ai on tangata, o le loto wha maoni. Loto wha maoni. A le fina ngalo le tua, ne ia watu ia ila tau le loto se loto fau. O le mea moni la, e le sao ilu mo le tua se loto wha faulinga o sum tua wha fini. E le sao ilu mo le tua se menta o se loto le wha maoni, au auna le wha maoni, se loto e alu wha faulinga ilu mo le tua. A whai le moni loto o le tangata i tonu, le loto i tonu le tātou te talanoai, the inwards heart, not the outwards heart, o le papa maa na tusi ai le tūlafonu, a o le loto le papa i tonu o le loto, le la tusi e le tūlan tūlafonu fau. A le sao la le loto e ustai ai mau au ne le tua, e i loa lava i se taimi i mea fua mai le o langa o le tangata. Tamasani tele Israelu i le tua inga o langa foi le pe masangi foi tātou sa mo me o le o langa fe momo wai. Ma le leo stai le tua mai lava la tu tala fa sol pito e pe fo le tātou tala fa sol pito. Ma lo so i fua ma lo ola fa le nganga. Ma me o le leo stai le ola fe momo wai lu mo le tua. Ma o ia me umana fai le nu na o i lava fa msinonga ma pua ngā na tau ia tua ile tua e la tu. E poi lava fo i o tātou tangata pe a leo stai le tua. Sa tele teimi sa soli ai ele nu. Whengainga na whaia ma le tua. Aisea. O na sa le moni o lātou loto i le whengainga na o sia ma le tua. Mele na lena lātou soli tu la fono. Lātou le ato o tō na wha maina ma lātou fia me enjoy le blessings na watu le tua. Aisea. O le loto wha fōlinga ma le loto whe momo wai. I fafo le ana ola i le tele o tangata Israel. Sa le ia i la tau se loto e moni, sincere heart, that what was missing from them. E lo le ia i la tau le tu aisa. E masalo no le masalo le yo o lava i le teimi, o le a au mai ai le tua se loto fau ia i la tau, pe on ta ua le te no me lusu, ma le iwa fau pe fa awa ua le fo ina mai e yova ia te o tau, le loto e la ngonai, ma mata e ai, mata linga e wha longo ai. Wa o mai lava i le aso nei. Te ora te mile i te nomina to e wha fau e le tu la fono ma le whenga le tua ma mose ma le nuu o te e loa mose. A lela o mai i le taimi o finangalo le tua o le a fai se loto fau. Mo ona tangata. Pero feta mai ma malo ia mai, ai ui ina le tu ina atu ia le tua se loto fau ia i lato. Sa ta tau lava, usum tu whawhini, sa tau lava ona iei se tūlanga o se loto ia i lato e usta iai ma o lato lolo lato se ma le tuawa no atu le tua ia i lato. Ai sa lato filifili lava e whaia lato filifilinga se na lato liu o tuai tupua au auna iai ai la fuai lo lato o tua. Ai no mai le taimi o le whengenga fau. Ona tu ina tu le tua o se awa no iona tangata la tu te maua ina ai se loto fau. E ma whai ai ona la tu stai a te ia. Ta ua la le whengenga tuai. E iai o le taimi le lumanai. E se taimi le lumanai. Ngai le remia e tolu sumaltasi le fo inta tu whai tauina le vaso lente nei. Mai o le a o whai le whengenga fau ma o tau. E o mai se taimi o le a uo sia ai le whenga inga fau ma o tau ina o la i le aso le Pentekoso. Tātou la aloa langa le taimi na whaatau nu inai. Ma whaatino ai ma awala na whaia le tue wha o mai ei se loto fau le tangata. Nā fio mai ei le nganga o le tua. Ma whai ai o na maua le awa noa mo so se tangata e tali tonu ia Yesu ma whaatu tua i lona suafa. E ma whai ei ona ia maua le loto fau lea. Tau lia fo le vesili e laulia na whaalongo au iu te ia na whaalongo launga mo mua peteru. Tu se ngā luenga mtau pe lua nai whai la tu vesili se ala le mea mātou te whaia. Se mai le usoi o le ale mea o le a mātou whaia. Ina o mātou whaalongo matuia o mātou. Whamau tuia o lātou loto le upu le launga mua peteru la so Pentekoso. Whamai leo o le talia peteru. Whamai ia outou salamo, ma papatiso ina outou, ona outou maua lea, o le mea na fola ina mai e le tua, ia te outou. O le ale mea lea, o le nganga paia, o le ale mea mai le nganga paia.
e le ngata e mai e le nganga pa ia le mana, mai e le nganga pa ia le ola fou, mai e le nganga pa ia le loto fou, mai le malosi fou, e fai ai le ngā ruenga le tua. Langa le la o ta la ile, tala le ala le malo le tua. Fatule ka de siama, a mata me uma. Ai mana o mia e i la tau le nganga pa ia, e maua e la tau, le loto fou. No sau le nganga pa ia tu tonu ia i la tau, e le ito e tu tusa Peteru le na pala ai, le na whawhiti, na sau lo le nganga pa ia tonu ia Peteru, sau le me fou, le loto fou, le loto toa, le loto tele, le loto whamalosi, le tu ese pala ai, le tu ese alolo fai, le tu ese whawhiti, wa na o le loto fou e whai ai le whirangalo le tua. Man te ulia la, o le mano le nganga pia, o le ama whai o na maua le tangata whaatua tua. Le ngata e maua le malosi, ai maua e fo ima manatu le lei mai le tua, e mawhau le lei ai. A o fesoa soani, a o tau mawhai le nganga pia e fesoa soani atu, ia te ia. Pia na el kornito, momol kornito e lua, lo i ni whai upu i nā whai basuma le tasi o la basuma le ono. Po ai fo i se tangata ua i loa mea a tangata, ua na o le nganga o le tangata ua i tutonu ia te ia. Na o le nganga o le tangata. A human heart o lo i tutonu ia te ia. Ai wha mai, e whapei foi o na lei loa e se tangata o mea le atua ua na o le nganga pa ia o le atua. Ngata la e mai le nganga pa ia le malosi, ma le mana e mai le atua, mai le mana o le nganga pa ia, ma faunga le lei, a good, clear conscience, good thoughts. E whai ai le ngā ruenga, ma le whina ngā le atua. Mai le whai unga le whai upuna, a wapo ai uana i loa le whina ngalo le lii, na te awa uina atu o ia, a ua tātou maua le whina ngalo o Keriso, Yesu. Le loto, le upuna whina ngalo, the heart, mai le wha Britania, the heart of Christ. O ai uana maua le whina ngalo Yesu Keriso. Tangata o ie le nganga pa ia, whaataua le nganga pa ia o le atua. Wa mai le loto fau ia te oe, mai le loto fau ia te au, e tātou te au nai ma ngā lulue. E le toi tutusa, we'll never be the same again when we have the Holy Spirit in our lives. Le nganga o le atua. E fio mai, na promise mai ma fola mai e le atua le nei mea mai lava i le amatanga i le profeto Ioelu. E iei le aso, e u ina o li lingi atuai, lo ua nganga pa i e lunga o tangata o malava, pero feta mai o tō atali i mo tō awhine, whai miti o tō ina, malo mātu tua foi. Amen. E le toi tutusa, leo langa o le tangata, pe a whai e tali tonu i le nganga pa ia o Yesu Keriso leo o tu ina mai. E whai ale ngā luenga o le counseling, male tūlanga o le fisoasoani ia e tātou. E fisoasoani le tātou sawalinga, e fisoasoani au whai unga, fisoasoani le te inga o e mau, i le ala o lo tātou wolai nei e le whaingo fie. O le melo na wha, o le suia leo folofulanga, the changing of promises. I lalo le whengengi tuai sa malilia Israelu, i le lātou whengenga ma le tua i le maunga Sinai. O le a lātou stai le tua. Tātou whaitawina le tali e whaalua na tali Israelu i le tua. Ioe o le a mātou whaialava e tusa ona whina ngalo ailo mātou o tua. Whaiatu i a mose ona whaole mose i le tua le tali le nu. So they agree that they are going to keep the law, comply the law, and do everything accordingly, and they will possess the blessings. O na maua le lātou, o manuia, o malawa na fola ia i le tua. Na fola atu ia i lātou, o le a maua i lātou, le wanga mua ma le wanga muli a lenga te lea, e timu taimi, vai taimi e le te tau e, o na timu, mo le whaasusuina, o le lau ele ele, o le a whamanuia, mamatua, amvea, le lau ele ele, o le au tōno no fuai, o le lau ele ele, o whamanuianga, o le lau ele ele tafe ele sua susu ma le meli o le ale winga o la mea
o whaatoanga, o le manuia i lafu manu, o le manuia i le auro ma le tele o mea lo i eitu tonu i, o le meli nama na sua susu. O le manuia le nana folfola i ele tua, e maise folfola i ele nuu, o le ala tau no nofuai, e whai mo i la tau. Le ala le o atu ia i la tau ni mala, le ni wha mai, o le a o atu ia la tau le manuia, ma o le a sili i le manuia o i la tau mai malo uma lo langi. Ma o le a manuia fo i malo uma, ona o tau. E whai tau e le vitiko lusu ma le ono. Amata mai le whai upu tolu e o lava le whai upu sifulu, su tasu lusu tolu. Fola atu ia i le ngata i leo fo le tusia, teu te nome o lona mata upu e ono mata upu e fitu, e maise ana mata upu e fitu. Mea tau o promises o folanga le tua. A le mea e tatu te pama i eisu mtu whawhini. O nei folanga uma. E le ai ma se folanga e a fia ai se mea ka o se manuia whaale nganga. Se promise, a divine promise a le tua i le nuu. Nei folanga uma o mea uma lava e mawai. O manuia o le tino, o lau ele, o le auro, fua whaatoanga, o manu, soa susu marimeri, o mea uma lava o le tino. E le aima se folanga na whaia o le whengainga le ama mose, ma le nuu, o fola atuai, o le auto maua, le ola e whaavavau pe a auto stai. O le ese senga la lea mai le whengainga fau. O le whengainga fau. Fola ina atuai e le atua, i tangata umalapa, ia leola e whaavavau, e ala ia ke riso Yesu. Ta leima se awa noa le whengengi tuai, e maua ai se folanga mai le atua ia Israel o le ala tu mawina le manuia atali o le mea lofa le atua leola e whaavavau. E ui sa amatua oli ma fia le nuu o Israel i manuia o le tino na fo inatua le atua ia i la tau. I o la tu o langa na olai. E sa misia se folanga o se wha moe. Pe ama vai le oti. O le ola le e wha mawau. O le visiri ai sana le mauai se folanga le tua e winga i le ola e wha mawau. I le whengenga tuai. Tātou wawa ai. Salo o na sa le yo o i le teimi. E le yo o le teimi e fio mai ei le o le a ia whatino ina le whengenga le. E le o le taimi e fio mai ei Yesu i le lolangi o ia o le wha o le tanga mo tangata umalava. Sa le ei seisi suafa i lalo le langi ma le lolangi e wha o le ina ali tangata ang sa le peo na iei tusia. Ngā luenga o lona mta upo e wha lona whai po e suma le lua. No other names under the sun that will save us. Nā o le suafa o Yesu e wha o la ina ai i tātou. Nā fio mai Yesu sa ia whaia le taulanga. Awa sa le ai se tangata ola e mamaa ato toa na te saunia le taulanga. Ana wha pe oti se tangata. Se manatu e tutusa lava ma manu. Ia le taulanga lea pe a whai e oti se tangata. E whai ei le taulanga. E le ase se senga ma taulanga ina whai manu ele nu o Israel. E le ato toa le mama. Pe ana wha pe oti isa ako le na tau osi e Abraham le taulanga. E le wha amali e ina lava le fina ngalo le tua. E le lava le tongiola. Se i vanga nā aise ta mai mā moe mama ato toa o le alo le tua. O le mea au tū lama le tau o tele. Uso mtua whawhine. O le tonu ma le sa o le whaamanga longa. O le whaamanga longa o le ki lea sa mana o miaina e le lalo langi e mawhaieo na mawaina matalia le folanga e winga i le ola e whaavavau o le folanga lea mo i tātou. E pero iwa a o lona whai upo e se fulu ma le lima. E pero iwa a lona whai upo e se fulu ma le lima. Lo i upu whapea. O le mea fo i lea o lo whai ai o ia ma pulu vanga o le whengainga fau. Ona o lona ma liu fo i e tongi o lei na ia nga sala na whaia
a o i le mua i whengainga, ia mauai e i tātou ua vala a wina o lea tofi e whaavavau ua fola ina mai. Moro tau tala i le everlasting life, e maua e le tangata, e le i maua e le whengainga mua, a ua maua i le whengainga fau ua sao nia i Jesu Keriso mo i tātou uso matua whawhine. O le tusi fo i a tito lona mata upo e tolu a lona whai upu 5 po le ono. Upo e fitu. Ia avea oe mawha o ngā luenga le lei i mea umalava ia ea o atu i le mata upu ma le wha maoni. Ma le wha toe ina, ma le upu e olai. Na se la tatu whai upu na e le se mele o se me whatau anga i leo le wha. O le isi mea tai o tele na misia le whengengi toa i sumtua whawhine. O le nganga pa ia, e le iai le nganga pa ia i le whengengi tuai. Me iai lava le nganga pa ia o le tua sa a fio mai ma so swani tangatana. A le tua ma toa a le tua. A le i fio mai le nganga pa ia ma a fio mai tu tonu. Ma tu sia le tu la fono foua le tua i tu tonu o tātou loto. Na i lo le tusi e le tua i le papa maa. Le nganga pa ia leo le tua i na uauru fale i tu tonu ia i tātou. O le whenga inga fau lea a le tua mai tātou. O le nganga o Keriso Yesu. Ua a maia le mea fau ia i tātou. E ala lea i le tongiola ua uma. To a mawai atua na maliu a Yesu. Mawai aso e 5 talo na maliu Yesu le tongiola mo i tātou. Ai saulo na nganga fau lo na nganga pa ia. O le nganga le mawhai o na urufale i tu tonu o i tātou. Ma avea i tātou ma wha naua le tua le teimi o le wha o le tanga. Le nganga o le tua. Amen. Luinga ele nganga pa ia o le tua i le whenginga tuai. I le whainga o le whenginga tuai. A o lea ua a fia le nganga pa ia o le tua i le whenginga fau. Sa whaingo ina Yesu lona lava nganga o ia o le fesoa soani. E fesoa soani ia te utou. I le taimi le lei o lo tātou wolai. I le taimi o le whenginga fau. Nā alo Ioannes fulma leono. Whaingo Yesu lona nganga o ia e fesoa soani. He is a helper. A helper for you. E fesoa soani ia te utou. O le folanga foi la lea lonta ma lea na ia whaataun wina i le aso le Pentekoso lea na tātou tāua wa fio mai ai le nganga pa i o le tua e tu tonu ia i tātou. Le wawa atu o se fulu ma le 5 minute, to e fulu ma 5 minute o na uma leo fo o le tātou teimi. E le lei le te tala atu o le tātou lenga, langa o le tātou taupu mulmuli lea. E lea foi vaenga, po le vaenga mulmuli lea o le tātou mtaupu. Ia le pela watu le amanoa mo le malu le tunu mai se na e tatu paanga. Ia pe isi si fia wala umai le fiafi. Mai foi so swani ia pe fasoa mai foi. E se mea olo e fia fasoa mai ia pe e foi sa fa popo sa visili foi. Ia ona e wala umai le tatu numero masani tolu fitu tasi 5 iwa tolu. Tu foi tau atuale ia lo sa tatu wala umomua. Ta lofa lava. Ta lofa. Alofa poni. Alofa Antonina, amo i tina. Ia o le manwia whaktai. Ia leli. Whaktai fo i poni mata upu mana i ene nei tula le atiafi. Te whaamara marama atili ai mata upu e winga i whianga i ngā tuai. Ia male whianga i ngā fau. Pe e moni ai au sang noanga. E umutua marama i whianga i ngā tuai. E moni o le ele o tā ua mai eise. Whaolai ne whaawawau. Nei se ola fa vau ta o mai a. Na ola ele ma fa munianga o tino ai mo Israel. Ola fa vau. Ele li. Ai ele la o leo. Le fianga i fo lai. Le fio mai Yesu Keriso. Ya so Pentecost le na una mai le anga pa ia. Ya le la o fa tu mu ya le anga pa ia ma wai le ola. E
leo la fou la leo tātou tā ua nei tu la le afiafi. Whaatai tele lawa poni mo whaamalamanga. Ia le tua. Pionga le atua. Ia fo le atua. O nangalue lea. Tue o se anga whai wina se anga ngalue ngal nei tu sang. Ia whaatai tele lawa mo whaasoa mai. Le pionga le atua. O te alo tele lawa mo oe. A te fo le sunga ia sau. Ia manuia ngalue ngal le afiafi. Pato pasai fua. Tāptei lava ia tuol tina Antonina, tāptei lava langalongo mai, taipo ilo finangaro li fiafi. Ia ai whamnia le tua ia te oe malaing, alofa atu ia te oe, te whela i lewa ia soifua ia, soifua. No mo tātou avanoa, fia walau mai tātou numero na, ia na e walau mai la ia lea. Se o whaitau atu ole tusi lea Roma o lona mata upu e... Tau pue valu. Lona fai upu e... Amata mai per suma lima o lo whaatau le nganga o le tua mo i tātou lana whanau. Whamari wha suma lima anga ilalo. Awa wautou le maua le nganga o le polonga e toe fefe ai. A outou maua le nganga o te mawhai tau te wala awatua i awa le te mai. Whaipula suma le ono. O loo moli mau mai lea lava nganga. I o tātou a nganga. Moli mau mai lea nganga. Lea nganga pa ia. I o tātou a nganga. So, ele relate, ele connection lea. Lea nganga o lea tua. Ma o tātou a nganga. O whanau i tātou a lea tua. E mori mau mai lea nganga i o tātou nganga. O tātou o whanau o lea tua. So this is the confirmation of us being children of God. E a tātou wala aulun lua, talofa. Talofa lava. Talo fatu le sunga fa fenga nga nei taime le afiafi. Talo fa loto. Talo fatu fo le sunga ya sa o lo so le foi. O mai oi. Manu la fa sta le lo fo le so va tu fa sti le la sunga. E ia te le taime o no le tu lo wa fo le ngana ma le upule te lo fo yo tu so ngia fa la nga fa na mo la mana unga. Ia ele fa na mi se pokala me a. A fonga le tu le no pelo. Ai fastaile tua pensa no foile sina ya so ni na wa ke lo ha foio le foi ma fosa se o tu lo le pa yo le fale tu no le so o ya yesu ke visu ku sa mai ka kom ya ai o la u se silmo mua pasta te e wa e se le mana yo lo so no ngale no fai o la man na o fai mai e ku lo i sigi foi fa fe nga tu lo le up fa fe nga fai mai o la mea le tu e tau anga sala fo ima mea le wo tato loa wo tato se e fale tonu tato wa fenga iai ma le atua awa ia tu lo pasta fa mangano a upea se so mana awa ia o se fia tau le atua o la o sila fia le atua pe ona isa unua le fia fene se tau wana ai aloe se fato e se mai tau le atua le mea wai fale stone wai le maftanga ma le atua. O le ala so fina ngalo. E sao a upe se. Ia o la upe sili na. Sa o le le oe. Sa o a toto. E matango fia lau sa unoanga pasta poni. Ele itangata le upe teru. Sele mena fafiti. O ia fo ilena sa uno ele li faula. Sulu le pelu. O le tango le pelu i o mea umanao se la fia leo ke siana mai fo vai tau tuspa ia sa fa fisti fo le taime o le en festa la ia tua i so i o se la fia se ia vini fa tolo moa o fa tolo fa fisti mai ia Yesu Kristo a le wala unga wa ave esele li faula wa fio ai le lang o ka se matango fie pe ona sa noa a pau al kumalo amen sa sile la unga fia fele utula mai
wa fio I fo le nganga pa ia I lunga ia I lato uma. Pe ana e sa noa le po o ka matua I masa o tia sangata sa o ale upo le ali fao nan fitalainga sa noa ai ala na fionga ia pese o te asi na ela e kalesia e lungo le papa. Pe ana e sa noa le fia finei o I tato uma o maola. Ai sile ele maola langa le na e fitala o na e sa noa. O le maola na mili tino fasa si mal faola. Na ia va ai I va venga. Na ia va ai me o man fea fioa I le li faola. Lungo maunga e ale talo e ave lava sanga tele petero. Ona ia lo wala ngona fasina matanga taloto. O lai el me alofa le atua. Me uma wai uma plena le atua. Mo lona fina ngalo pa ia pe ave foia ave ani a fio ai o ele langi a fio le tu ta matau le tu sai fua lona fa tu anga le o fa mtai tai lona so peteru e lo ona na fa popo ai stel masango fie fo le lo sa no anga ma fa mal mai no o upu le fiafi e familia le suelo sunga e pel fa unga le nganga pa ia e o manatu maulangona fa pena pele foi lá o ia so fia tele foi me alo fole e le mato me alo for supe por le fascino al mato de stalo la o stalo familia le so ya to sunga fa fia ngai o to va le to mau wani nganga stele mtutu mau le o lai fa o to sa no ina pe lungo lele to ai mai se foi kale si lo so taita ia lo foi fa to ia lo la mano fo alo pa ia la silasi le kale si alo fa se le aso ma o to o le sunga ia sa mo sa to le tio mo vai ava no ma se te va to vai tu ne mana to vai lango lango inga ka ko por kalame tai lava loto ia fa tai me fa so familia le tua so I foi mo ne fa se fo a place anaia aia le fina lo loto a pe fo ile tina ya Antonina ya na ale fa uma tul foi te wino foi upule foi pos fumul fitula le roma valu mai a fai fo o fa na u itato o suli foi o suli lava o le tua no ringo fa na o le tua fa na monia le tua ina wa a fio mai le nganga le o le tua tonu ya itato mai o suli fa tasi makeriso pe a fai tato te ti nga fa tasi mai ina ia fa manuia ina foi itato fa tasi mai le opunga fa manuia ina opuna fa manuia ina na se una le upu foi le o le glorification glorification po le tato fa ngai na foi le si tato o ngali po o le ta uma maluina glorify po mau tato tino fa le langi i le aso le sitianga fai ono tato fa le atu i le langi i tino fa le langi o le glorification la po le fa manuina fa tasi mai Yesu lo nuinga glorify together with Christ. O le tau le nao I tātou. O le whānau le tua. O le ekale sia pa ia le tua. Ina ua, tātou fue lo le lamtanga mai le po sumalon. Ina ua, iai le nganga o le tua I tonu ia I tātou. The moment, or since we accept Christ, His Spirit comes in and write a new law in our hearts. We are to see le me fou, o le fenging fou, o le me fou, controlling a mateta ina I tātou. Me ngai whai ngoa ile I sule nganga pa ia o le his advocator, o le soani sili mo I tātou. Leanga e taita ina I tātou le nganga pa ia o le tua. I mea uma tātou te iai. O tātou tangata o le fenging fou. E taita ina I tātou e le nganga pa ia o le tua. O na o tātou foi o whanau o le tua. E taita ina I tātou e le mana o lona nganga I so se mea tātou te whaia po so se mea tātou te iai. Usam tua whawhine. Ia, le lava I eile.
E le amanoa mo tātou walau stasi. Ia a o le mea mana, salo tātou visili pe wha pe fo iso manatu po so visili. Ai sea na manau mi ai. Sea manau mi ai, nei whenga inga fau. Ia o le mea monia, tātou wapai ei. O le whenga inga fau. Ngo originating mai lona amateina mai, pen amateina mai. Ia lona whailo mai. I le wā o le atua maona tangata Israelu. Israelu. Muli ane. Ua whaalau te leina lea whengainga ele me tau o Israelu whalenganga. Ia. Tātou walau muri, talofa. Ia. Ai le sau noa? O le lo makua le i kile i le. Malo odi. Ia sau noa mai. Uma fo tātei mi. Titi a fo uma tātei mi. Odi. Se o vili akura le vai a. Ai, sau le minute e lua toi. Yo vea o ki whakaria. Se kau ki le o le ki o la me. E whai aku le ki o mlai. Le o ke le ponge le wa o wha o ngalo le mō pas. Ia, sau noa mai lo. E ka palong longo kua le sa ngō mai mong lava o e le kule whane hanga. Whafo o le vonga ka loku i ka loku sa mātani mai inu kupunga mai te o le. Pēnga kwai mari te ringa po. Lo ukari kongi ei tia para i kwa se a fua. O so se si ya ngela lani mga ka loku mga kwai tivisima. Ana ko pōna keima ka lia yesu. Le vave ma mla mle tu pale hanga. Yang le pai kau i le kusia goma. Nga pai le tualonga alu. Nga i ka lia pai ngofie inga sao i langi. Nga ngaka pai ngofie pa maa ngalo pai ngofie. Pai vave nga le tua. Agwai si wai loku a va pe le ka lia inga yesu. Ia le nga le pai nga ka i le langi. Mane tu partino e mane ku fale nganga. E mai se ale o mai pa peo le alo le atua e sa kau pa i Karvari langi a fuia. Le ia se si o kuo loki ke le lai kupunga mai i ma o. Mai se ale ku sa e lai ku mai kau. Ala ku kalia Yesu e lo fa maulano lo Salomo e lo le fa maulunga e fa maulano. O menga le kupunga ima o le kalia Yesu e le fa ngau po wi. Nengai pai ngo fie na kau pai ngo fie foi pa le kong ti pa le pai ngo fie foi pai lo kau le sala mo le se pai kong ne ne nga sau fa pele pa io le tu so ku o maliu fa pele sa kau ele ia se si o ku e ko nga ro ku mo le mo pa ku se io le le mo maliu fa pele lo le tu la la wo lo ngai ku kam ka wo lo kama ma ko fo mai la ba lo nga tu ko sanga i ma ko su e mo wa ku le ko i me le au for sei ya malo lava malo oli ya wa mai elta temi oli fa mo malo lo fina ngalo fa tai lava le ka wa la ba le fo mai o po klame o le te ma sa wa ku le lo ya wa ku fo i si fa u ku fa le lo fo le tu mo lu me le fa ga i le lo ko le fa mo lo que le fo po o le sa ko te ga ko wanga le tu le mi ki wa le u le o i ki nga u ko ngan pa i su le nga mali fa te ta ka u aptai oli dere nga fa ka ya mo mai ka Sicilia ele tu mo wa ki mal blama pa mo le tu aptai ko lo ku ma ya fa aptai la ba ko ko le su de mali fa te fe foi leva ia so a oli alo fa tele atu ya tina ya mo le ba ngo ya so foi ya fa so foi aptai tina ya oli mo lon fina ngalo ya le tu le festa tu talo el tatu pese ngai uma tua ma tatu poklame ma tatu sunga ya sau when you touch me Lord ya pa wal me ola so swani po lo lango ya tango e view le tango play le YouTube ngai lo le YouTube type it tonu le upuna le ngolta pese when you touched me Lord ya na ba ya tu lo le ya ila tol fi au ya malontina siontina na ia nga tango le ta o mi le subscribe ya ma tu yelo li ma tu si tu mai yelo lo like ya lava la so so ni na ia mai tango fo e failo atu ni wo le stato pese lo na lua
sa loto e lua vai aso ia ona saule o listatu pese tau vavave ia mo lau whaafonga me se fo ia o le Christmasi whailea ma mea lofa mo oe nei fo i Christmasi o lea o mai ia la whaltatu talo te tele te maa whai wina le mātou Paul Kalamele nei po e le manuia ia lava lau suafa e whaamavau tuina atu ia atu oe le ngaluenga lilo lo nganga pa ia se e ngalue atu i whina ngalo malote o lau whanau whaile mwhaamnianga mo i mātou umalava lau upu mātou talanoa nei upu le whengainga fau e saunia ma whaia le tua o le whengainga e manuia ai whengainga mātou te maua ai le wholfulanga o le ola e whaamavau e le maua lea wholfulanga i le whengainga tuai e pei ona iai mau tangata whaftai le whengainga fau maua ai lava noa maua ai nei whaamoe moe mātou te whaatelitari atu iai le manuia po le ola e whaamavau whaamnia iau tangata mai se lava foi ia nei po ia iai o manuia leo leo mtausi iau tangata mai se oe ngā lului maua se vai aso manuia tu mau pele vi inga ia te oe whaamangalo mai so mātou se te maa ai ia te oe le vi inga o le whaamanu ma le whaanitanga o le whaamavau ono Yesu Keriso le li ima le whaola amene e ole si tātou whasi slanga e whailo atu le tātou Bible College o le la onga whatus pa ia e whaia le ngangana Samoa ia whaia te whia amata i le tausanga fau ia ona wala au mai leo le tānu mera o ina le ngangana wha Samoa o le vaiaso mulmuli o Januari e amata ia le nei a onga e whaingoina o le Pacific Bible College ia olo ia nei e le pitonu lea o Papa Toe ia ai mo nei taimi ia tatu toe whelo ai fo is taimi i luma i lefo i vai aso le tatu taimi masani ia mo nei taimi o la auto auna le poni fonti whasoi fuia mo nei taimi God bless you all From where I was walking
heal my soul from sin. Thank you, Jesus, for your precious love for me. Touch me again, oh Lord, touch me. I am a sinner, more of you. Touch me, Lord, I may be blessed, anointed and clean. Ina ua e pai mai, ma'awe ese mai a'u mai walu. Ile mea sa o savani ai, sa le ai, ma so ufa'a moe moe. Ina ua e pa I mai, na malolo ai, lo ua nganga. Yesu fa'afetai, I loa lofa ua o wolai. Ina ua e pa I mai, ma'awe ese mai a'u mai wanu. Ile mea sa o savani ai, sa le ai, ma so ufa'a moe moe. Ina ua e pa I mai, na malolo ai, lo ua nganga. Yesu fa'afetai, I loa lofa ua o wolai. Pa'i mai Yesu, toe pa'i mai, I le ua ngasala, o lo pa'i mai, le ali ie, o te malosi ai, fa'au mamamai. Touch me again, oh Lord, touch me. I am a sinner, more of you. Touch me, Lord, I may be blessed, anointed and clean. Pa'i mai Yesu, toe pa'i mai, I le ua ngasala, o lo pa'i mai, le ali ie, o te malosi ai, fa'au
se malosi ai whaau o mamamai. More of you, touch me, Lord. I may be blessed, anointed and clean. Ole si foga matango fir sunga le whawhengainga ia pole au na le atua Pastor Poni Fonoti ia male tātou pesele nā pe one whafonga mai ai tawalunga tuai fo i malana Port Kalame o le nei fo i aso ngā fua ma le nei vai aso ia pe o nei ile amatanga o le nei vai aso ia amata fo i ai nei whamanianga mai le fionga pa ia le tua e tawala mai lan au na ia pe wha pesa misi fo i kako le lotu ana nafi e o tūlanga le nai mana i le amatanga o le tātou vai aso ia maka fo i a kako i le upo le tua ewe whaamalo sia i le tātou sa valinga i le ngata fo i le tā ua mau ngā mo oe e lau tā pinanga ia meise la mafo i la tō lo whaungaina i to tonu o soo se e kalesia po le alawa le kalesia te ngā lue ma e lotu ai tā ua mau ngā le tātou Port Kalame lea mau oe ia ma wha Port Kalame i fo i ia nisi vaenga lo wha penao na e fia malam mai le fionga pa ia le tua ia le tāua lana nao le tātou Port Kalame a wha pea e yeini vaenga wa misi mai a te oe le tātou Port Kalame e mwhaiona e tango e tue viu le tātou Port Kalame le na ia nā nei tai au ia ona e alu le sa ili se vaenga o le Port Kalame le te fia maua ia nai mau le ngata fo i leona i wha malamlamaina lana au na ia ose mata upu peona e wha fonga mai whaina e tue alu tue viu le tātou Port Kalame le na ia e te malamlamai ma maua le iai ia le tali o lou whanonga ina ia whesosoani le tātou Port Kalame ia i lau sa i linga i la fionga pa ia le atua. Whamanuia le atua ina ia tātou paanga, woma paanga o loo avea le nei Port Kalame ia e whaaima whamanuianga i o lātou loto manga ngamantua le tātou Port Kalame o le awa oina, po le fola ina, o le a fionga pa ia le atua. Ia ai a whapeo i so mawhau le ia i se kalesia. Ia ele ai a mase vaenga whapenau i le tātou Port Kalame. Ia o e kalesia uma o le te ngalue ma ngā lulue i foi. Ia pe o le nganga nao le tātou Port Kalame. Ia whamanuia le tua ilana au na tu tali watu i maota malawa pui malawea i manga leile tua le tu tali watu. Ia mau foi malolongo le nei a fia la wha ia e whanunga le leo le aso fautai au. Ia i fufuanga ma Port Kalame. Ia tu e whatasi mai leo lana au na le vai aso fau. Mo le tātou Port Kalame i o le alongo atu a fo ia le tātou lasi Port Kalame te tāpena ma iai ia tātou maroloa i fo i le i aso kirisi masima le tausanga fau se ia ulia ia se taimi o le lua lima i le amatanga o le tausanga i o la whapena o na tue amatai le tātou Port Kalame le na a le alongo atu lava ia le taimi e latu o le tātou Port Kalame mulmuli ia ole nei fo i masina se fulu 5 minuto na tala o le tulae se fulu e te o Samoa whakai malena sina ua tau o soa ua ta mao sa tau a whai mai le nei ua Pamalo leu tamara topa le whamoe moe sala vasia loa tau Mama se avena beata polo le bafata Io tatina pe io mio fieta tu a fare ai nasi
Mana tua foi le tava e mama e fio na fu. Ele so fu ole sami. Sei lo mai anima no si ole mata. O te na le a sei tu ia le petine ai. Mama se avenga peata polo polo lima fata. Samoa e mana tua, o nai leo leo ala i roa. Tile pui puina, o tau ala la whana. Ai aoa tu susuena, aua e o soilo wita. Ai ngaloia o elei o tipe a polo wena. Awelo tofi e ua e ama fua matanu. Me fua ma o sarona oe o le puna le panoia. I leo leo e o Samoa. Pei pei a oe le nai noa na tau tonai. Leo tia whai mapine o si o tofi. Ele so fua ole sami. Sei lo mai anima no si ole matani. Au atunu kole e a sei tu i ole petine ai. Mama se avenga peata polo polo lima fatasi. Si fonga mātango fio le penino tia whaua Melia Mikaele ia o le alua e tā i lunga le YouTube le suafon sungan whawhengainga pasta poni for the tea ma le ngore tātou pesele nao le When You Touch Me Lo ia ona e te tilo lo le ili ata o le sunga le whawhengainga ma siona tina au le lei ia ngai e lunga ia o le maua i lo le ina tātou pese ia pe ona iai le nei vaenga o le afiafi. Whaatalo whatu ia penise taavili ia ma i latou uma pe on whaatasi mai i le tātou podkalame ma loto i fua manuia alo sina a ati lunga le tātou YouTube channel pa ia Josefa ia alo whatu tui le wafa sa valu ia ma le to telo nei woma paanga seu pepe afa tama seu ma lolo se fua manuia whaatele whaatasi mai ami Robert whaatalo whatu fwile uso ia pile neliko ia le ngata fwile ia ole to telo nei tātou woma paanga sina leo alo fatu manuia malolongo le nei po ia alo fatu fo ia te Vinci Leona te ngata fo lea oliana langa aia ia alo fatu sunga le whaengainga ia mo to umalawa lua levuka fatalo fatu malolo se fo manuia fa tele fata si mai le tātou tautua mese ia ole tātou porkalame le nei fo wanga le fiafi ia o manato la whaangata mai i le tātou tautua pele whaalili malo le soifua manuia whaaftaile whaatasi mai manuia fwoi mano longa le nei a fiafia manuia fwoi fufuanga o le nei fwoi vaiaso i le lofa maleanga le leio le atua. Stay safe, leo toe mamau si teimi o na ho fwoi leo teimi o kiwisi masima le tausanga fau ia wa ailau paketi ia ai awane ingalo ia te oe ave lau wha mua i to tonu o sio ainga meise lava nei whanau ia matulanga pe a ngai e tātou ia matulanga o tā whaonga ma porkalame whanga solo whai ungo le nei vaiaso ina ia maua le saunga le mūmo tātou uma a talo whatu se uso ia si mati leota talo whauso ia lo whatu mo ema le whaletua mesele no whaalo pe ia le mafuta mai mele pone au se tālia ia lo whatu mati ia le ngalo la foi o le tātou mafutanga pe ona iei la aso au tele fata se mai alo fatu mo olua ma le whanau
Lelei, ka ko wheroa i le aso lulu. I le alofa maleanga lelei o le atua. Ia, wha mangalo fo i se wha matalanga o le tau tamali i tawine i whalo le atua lo whingalo. Ia, wha mangalo mai le to o au na sau si whanua seu manuia malolongo le nei a fiafi whaso i fuia. Malo soifua, o le se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo. Se kia Radio Samoa. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima i vatolu a mo. Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo. Solomona e patata i le alofa e le mawhai e vai e tele na tine ia ese ole e wo i aso uma a ole uso i aso vai now let's Samoa to il Samoa, follow the love. I ano I olo angala I eita uso tutuila ua ena vita. Ai mai o Samoa si po e mativa ai na ya oe lava mai fado maina Tanata, I know malava, I said ole puai le wamasa. I readea o te talia malo uloto fia fia. Se o tele amana ia ai fa ano ai olo ana aita uso tutuila ua ela ita ai mai o Samoa, si po e mati